Morena, morena, morena! Morena! Alright, tēnā koutou. Tēnā koutou e tae ā-tinana mai ki tēnei te rangi tuatoru o te Taiopenga o Ngāti Tūwharetoa. Mō tēnei tau 2025, tēnā koutou e mātaki ana atu i te kāinga, ā, tēnā koutou katoa e mihi nei. Ā, ka tika me whakatuwhera i tēnei rangi i runga i te karakia, nō reira kei noi tātou. Wa tākina ko te ora, tākina ko te ora. Tāwhiri ko te ora i te kaunati ka hikahika ki a tuku i tawhiti kia whakahorohia Waiki. Ko te wera nui, ko te wera roa, ko te ihi tūhauwiri, ko te wana ngāueue, ko ia te wehi orotā, ko ia te mana rauora. Ko te hika, ko te kora, ko te pura, tūmata te ahi ka kai mātaratara. Whakatomo te mauri oho ka au ki te whare tapua ko te mauri ka tau. Tūmata te kura, tūmata te tūtaua, tūmata te wānanga, tūmata kōkiri ki te pae kōrau, ki te pae o te oranga nui o Tiketike, kia ramai te toki o Haumi e, hui e, tāiki e. Che, morena! Oh, let's try that again e te whānau, wake that body up, morena! Awesome, so good to have you here. We're day three e te whānau, day three of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. Uh, it's a four-day event, started on Tuesday, finishes tomorrow, over 80 groups performing. Ooh, boy, am I tired of talking. You guys are probably tired of hearing me, but too bad, so sad. I'll be here for the whole four days, e te whānau. And I tell you what, it's awesome occasion. It's been a wonderful day. It's awesome to see all of our whanaunga from another maunga, all of our sisters from another mister, all of our brothers from another mother. Tēnā koutou katoa. Ātaahua katoa te kitea koutou nenahi rā. It's really hard to get anywhere, to be honest. It's always like, Tēmā bro, mm, yeah, oh, kia ora, mm. The nose is getting a warm up today, e te whānau. Probably flatter than usual. Uh, but anyway, beautiful event, beautiful occasion. Loving being here, and hopefully you guys have been enjoying uh, this awesome event as well. Now, couple of quick housekeeping rules before we get our first group out for today. First up, another big day at Te Whānau. We're rolling from now all the way through to around 3 o'clock this afternoon is when our last group is scheduled. Now, uh, that's over 20 groups performing, and we don't usually have a lunch break, so it's banger after banger after banger. That's how we roll here at the Tūwharetoa Taiopenga Festival. So looking forward to getting our groups up on stage. But in order for them to come up on stage effectively and efficiently, it's all about how quickly our whānau can get seated. So this is more of a message for those who are watching on the live stream at home, who are planning on coming up later today. Koutou, don't forget, important, be here on time because we've been rolling pretty good on time. Uh, and not only that, making sure that when you do arrive and the gates do open, you come in quickly, find yourself a seat, because once everyone is seated, then we can get on to introducing the next group that's going to be performing today. Now, also interestingly, yesterday we had a fire alarm. And I'm not going to lie, if it was a real fire alarm, some of us may not have made it, eh? We were a bit slow on the uptake in Anahira e te whānau. In fact, there was a group performing, the alarm's going off, everyone's evacuating, the kids stay on stage, and we got parents down here taking photos. I'm like, come on, guys. We need to get moving, all right? So that's the key for today. If there is, in the case of an emergency, obviously, and we found this out yesterday, that our meeting point is out in the car park. Unfortunately, it's not where the kai area is, okay? Because that's where we all went. We went straight to the food stores. We went straight to those tables, and then security told us, no, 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 bro, you got to keep moving, man. Go out onto the car park. Ka pai. So we're learning. Hey, whānau, we're learning. We're evolving together as a whānau. Ka pai. So in the event of an emergency, an alarm will be heard. The Taupo Event Centre Emergency Assembly Point, again located out of the car park area. Uh, please exit through the marked exits, which again are the two main corner doors there. Uh, there is a back door on the left-hand side, but those are probably the areas of exit in the case of an emergency. The staff are trained, and we did see that yesterday. They mobilised really well, so did our security uh, and the emergency evacuation procedures. So yes, that's the kapai. Are we all good? Thumbs up. We're all good. Good. Yep, we know what we're up to. Cool. Awesome. Thank goodness. Jengas. All right. Uh, other than that, are we ready for today? Eh? Yeah, let's get some round of applause going. Paki paki mai, we ready for today? All right. Ka pai te whānau, well, ko te kapa tuatahi ka whakaeke mai i runga i te papa tūwaewae he whakanui i te rangi tuatoru uh, mō tēnei kaupapa o te tauopenga o Ngāti Tūwharetoa. Awesome to have them here in celebration of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. We celebrate day three of this incredible event. Please, e te whānau, make them feel welcome to the stage. Put your hands together for Taupo Kids Community. Uh, the word that I constantly use when our kohanga kids are performing or early childhood centres. Adorable. Tēnā pakipaki mai mō ngā tamariki pīwari nō Taupo Kids Community. Super cute. You know, I'm fortunate enough to uh, travel around to some pretty cool kaupapa throughout the country. And very rarely are the opportunities for kids as young as early childhood centres or kohanga reo, where they're able to perform on a stage like this in front of a crowd like this. So this is really special, and it's something actually quite unique and awesome for the Tūwharetoa Taiopenga Festival to hold a space for all of our little pipi pao pao to perform, to do what they love. And you know, you see the passion in them when they stand to perform as well. It's such a beautiful sight. It's like that raw, unbridled passion and love for kapa haka. Nō reira, nui te mihi ki ngā tamariki mokopuna. Ka pai. Hey, as you make your way into the event centre, no mai kuhu mai, there is a donations box, a, a box, a koha box uh, there as well as you come into the event centre. Please don't give it the bombastic side eye. Hey, the bombastic, you know, you know the bombastic side eye, or put up the blinders. Hey, put up the blind, pretend you don't see auntie sitting there with the donation box, eh? Pretend you're on a phone call. I've done those ones before. As you walk into a supermarket when someone's there fundraising, eh? I'm on a call. Please, uh, please do, again, if you can, if you're able, please do donate. Uh, the koha is there. Uh, it's helpful. It really does help us to reinvest back into our tamariki, back into the Tūwharetoa Taupinga Festival, because as I've said, it just continues to grow each and every year. So every little bit helps. So again, e te whānau, if you can help out, please do so. Tēnā koutou katoa. Ka pai. Awesome. Just want to take this opportunity to thank our sponsors. Big ups to the Tūwharetoa Māori Trust Board. Thank you to Mercury Energy, uh, the Tūwhare, Ngāti Tūwharetoa Genesis Energy Committee, Te Kapawa Whakapipi, tēnā koutou, Euro Scaffolds, uh, the Tauhara Geothermal, Great Lakes Centre, oh sorry, not the Great Lakes Centre, the uh, Taupo District Council, Tūwharetoa Settlement Trust, Greening Taupo, and First Credit Union. Thank you so much for your pūtea tautoko. Uh, and it's all thanks to those funding um, opportunities that we're able to provide such an amazing venue. Awesome stage, some mean live streams for our whānau at home as well. Now, if you want to let whānau know that might be wanting to watch but can't come here physically, they can via our live stream as well. Just tell them to check out the website www.taiopenga.com. That website again, www.taiopenga.com. They can also check out the Tūwharetoa Taiopenga Facebook page. They've got a, a copy of all of, of the link and also all of the programs uh, for the next couple of days as we've officially reached the halfway mark of the Tūwharetoa Taiopenga Festival with a full two days still ahead. Nō reira e te whānau, I think our uh, next kapa is ready to go, waiting side of stage, so it's only appropriate that we welcome them to the stage. I know we are on day three, but if we can, keep our energy level high and make sure that our tamariki really feel the warmth and aroha as they come up on stage. So without further ado, e te whānau whānui, please put your hands together. Tēnā paki paki mai for Abacus. Titiro, Tamariki, Abacus, Noah, Jada, ready, pop it. ki roto, to ringa ki waho, to ringa ki roto, ka ruri ruri ia. Kei te hope hope au, kei te huri huri au, kei te taki taki au e. Waewae! To waewae ki roto, to waewae ki waho, to waewae ki roto, ka ruri ruri ia. Kei te hope hope au, kei te huri huri au, kei te taki taki au e. Waewae! To waewae ki roto, to waewae ki waho, to waewae ki roto, ka ruri ruri ia. Kei te hope hope au, kei te huri huri au, kei te taki taki au e. Tinana! To tinana ki roto, to tinana ki waho, to tinana ki roto, ka ruri ruri ia. Kei te hope hope au, kei te huri huri au, kei te taki taki au e. Hī! Ka pai! Titiro, hope! Tohoronui, toru, whā. Tohoronui, tohoroa, tohorotino momona. Tohora pua pua, tohoro tohoro kaura, to te moana e. Tohoronui, tohoroa, tohorotino momona. Tohora pua pua, piora pue, tohora kaura, to te moana e. Kia ora! Ka pai, hope! Aha, ka mana. Toru, whā. Aha, ka mana. E, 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 mini, piri, tiwini, whe. I, i, ki, mini, piri, tiwini, ki. O, o, ko, mono, koro, tōno, ko. A, e, i, o, u. Ano! Aha, ka mana, para, tauana, whā. E, e, mini, piri, tiwini, whe. I, mini, piri, tiwini, whi. O, ko, mono, koro, tōno, ko. A, e, i, o, u. Ruku, muru, piri, tiwini, fu. Hia oe! Taringa whakarongo, kia mau! Waewae pakia! Tahi, rua, toru, whā, panana! Pichichi, pichichi, aporo, aporo, e pae pai roto tinana. Aha, panana, pichichi, pichichi, aporo, aporo, e pae pai roto tinana. Pi, pai roto ngā pukana! you. Excuse me. Rawe. E mihi ana ki ngā kaiako, ngā pouako o tēnei kapa arā ko Katie, Kendall, Hinewai, Jess, Ebs, Rachel, Amelia rātou ko Letitia. They're a small but hearty group and they're passionate about kapa haka and excited to bring all of their waiata to you today. If we could one more time, please put your hands together for Abacus. Adorable. Tēnā koutou tamariki mā. Nau mai kuhu mai e te whānau, welcome to the Tūwharetoa Taiopenga Festival Day 3. A big kia ora going out to all of our whānau who are watching via the live stream as well. Uh, that's on the website www.taiopenga.com. Their website again, www.taiopenga.com. You can also check out the live stream and you can rewatch that stream via the He Oro Taiohi Facebook page as well. If you'd like to know more about the event, if you want to check out the program and everything, uh, you can also do so via the website www.taiopenga.com or you can check the Tūwharetoa Taiopenga Facebook page for more details. E te whānau, we are on day three of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. We've still got a couple of full day of performances. We've got over 20 groups performing today, uh, which is another excellent achievement by our whānau. Uh, this event continues to grow. Uh, to keep it real e te whānau, I have had uh, tamariki that have come through and performed at the Tūwharetoa Festival and it just continues to grow each and every year. I remember the Tūwharetoa Festival back when I, even when I was a kid, which was a few years ago. uh, again, it was only a small event. It was held at the, uh, the Taupo, uh, the Lake Taupo, uh, not the, I've got the event centre stuck in my head. The, um, anyway, smaller venue. The name escapes me at the moment. Smaller venue, uh, the Great Lakes Centre. There it is, the Great Lakes Centre. It was a smaller venue. There were only like, I don't know, eight to 10 groups that performed. Uh, incredibly small, and now it's grown into a four day festival, four day event. Groups coming from all over the district, from as far down as um, Chinggis, Taumaranui. We got whānau over in Tokoroa, Putaruru who come through. Our whānau in Turangi and here in Taupo as well. So we've got a wonderful mix, mixture of schools, early childhood centres, kōhanga reo, kura Māori, kura iwi, kura kaupapa, all coming to celebrate the Tūwharetoa Taiopenga Festival. All right. Our next group coming up on stage to perform e ai ki ngā kōrero, ko ngā pouako tēnei kapa, ko mātou ngā kaiako kimihia. Ara, ko Mania Chase rātou, ko Dot Henry, ko Awhi Cornelius, ko Shawnee Harihari, ko Tangiwai Henry Carsons, ko Ahenata Winera anō hoki. Ā, e mihi ana, e ai ki ngā kōrero, tēnā koutou katoa, ko Kimihia Te Kohanga Reo e tū atu nei i tēnei rangi ātaahua, kei ngā tahataha o te awa ki Nukuhau, ko Nukuhau te marae, anō hoki te tūrangawaewae, mauri ora ki a tātou katoa. E te whānau whānui, please put your hands together. Kia haruru mai te whare mō Kimihia Te Kohanga Reo! Tyson, haramai. Oh, ataahua katoa tēnā i te whānau pakipaki mai. Kimihia te kohanga reo. Very cool indeed. Hei, mirimiri a mahara. Uh, pakeke mā, kawe wareware i a koutou. Awesome. Awesome. Ka pai e te whānau. Uh, te Kura o Waitahanui, they have a stall outside as well. Uh, make sure you go over and support the whānau if you can. If you are on your way out, plenty of kai stalls, obviously, but the Te Kura o Waitahanui are doing a bit of a fundraiser as well. They've got some cool merch available, some kai there, so make sure you go check them out. Have a bit of a kōrero with our whānau over there too. Uh, be a mean-ass time for sure. Uh, that's what I love about the Tūwharetoa Taupinga Festival. Not only do we feed your wairua with some beautiful kapaka performances, but we feed your puku as well with some beautiful kai stalls outside. Don't be shy. Go out there. Grab yourself a kai on the way out. It's delicious coffee. They've got things like monga burgers. Oh, they got oh, a banoffee pie. Look, don't come to these kaupapa expecting to stay on kaupapa if you know what I'm saying. All right? It just doesn't happen. I fall for this trap every single year. But the kai is just delicious. Ka so please do grab yourself a kai on your way out. Uh, this is kind of like a river. We flow in, we get people come in, then they flow out after the performance and a whole new group flow in. So it's almost like I'm speaking to a new audience every single group. Uh, so e mihi nei kia koutou. Welcome to the Tūwharetoa Taupinga Festival. If this is your first time, oh, che, how adorable. Welcome. Welcome to the Tūwharetoa Taupinga Festival. This is a mean kaupapa run over four days, over 80 groups performing this year. And it's wonderful to have your company here in celebration of this amazing event. This event has been running for, sheesh, fair few years now, fair few decades to be fair to whānau, and it continues to grow each and every year. So we welcome you with open arms to this kaupapa today e te whānau whānui. Okie dokie. Our next couple is out at the back of the stage, ready to come, come up and perform for you all. Big shout out to the Pouako, Kim, Lara, Susan, Moi, uh, Avital, Yolandi and Yvonne, tēnā koutou. Uh, me te mihi anō hoki ki ngā tamariki o tēnei kapa. They've been working hard over the past few months and they're really excited to share their performance with everyone today. So without further ado, please put your hands together. Tēnā pakipaki mai for Best Start Richmond Kindy. Rawe. One more big round of applause for Best Start Richmond Kindergarten. Tell you, whānau, they just do not want to leave the stage, eh? They love it up on stage, our tamariki, especially our pipi pau pau, our tamariki from uh, early childhood centres, from Kohanga Reo. They love it up on stage. They love performing for a whānau. And we love to see it, that's for sure. Ka pai. Hei, uh, e ai ki te maramataka o Ngāti Tūwharetoa. Uh, maramataka is the lunar calendar, I guess you could call it. Uh, maramataka is obviously a cultural practice that we undertake within Te Ao Māori and also more specifically here in Tūwharetoa as well. And e ai ki te maramataka, we've reached Te Ahu Tuatahi. Me whakaarohia mō te hinengaro me tō taha wairua. Te Ahu Tuatahi reminds us to look after our personal mindset and spiritual dimensions. Flexibility and durability are among the key guides from our tupuna today. So that's according to Te Maramataka o Tuwharetoa, arā ko Te Ahu Tuatahi. Ka pai. No mai kuhu mai e te whānau, welcome to the Tuwharetoa Taubinga Festival and a big welcome to everyone watching via the live stream as well. You can check out the live stream at www.taiopenga.com, the website again, www.taiopenga.com. You can check out the live stream on the Facebook page, He Oro Taiohi, as well. So big mihi going out to all of our whānau that are locked in online as well. Some from as far away as Australia are tuning in. I know we've got others from throughout the country that are watching via the live stream as well. Such a strong interest, especially from those whānau who whakapapa to Ngāti Tūwharetoa, but even some of our whānau that grew up in and around the Taupo district who have an affinity for this event usually tune in via the live stream if they cannot be here in person. And obviously, I think of a lot of our pakeke and kaumātua who can't make it over. Uh, they have the opp- opportunity and ability to watch via the live stream as well, but may need a bit of help from their mokopuna to set up that live link. So, mokopuna mā, kia kaha te tiaki, te akiaki o kūmātua. Ka pai? Joyce e te whānau. All right. Quick reminder, we've still got plenty of uh, kapa performing today, and actually we are running pretty good to time. In fact, we're like a minute, a minute, a minute. Whoa, that's awesome. Here's hoping we can maintain that momentum throughout the rest of today. And here's hoping, like yesterday, or unlike yesterday, we don't get another fire alarm go off and us have to leave the building for a half an hour. So fingers crossed it doesn't happen, e te whānau. All right, it's time for us to introduce our next couple for today. Uh, another early childhood centre here to perform for you all and to entertain our whānau today. So if you could please put your hands together. Tēnā paki paki mai for Taupo Children's Corner, Duncan Street. Ah, got yous. Suckers. No, just kidding. Uh, e te whānau, they're wee wee wawa. They're all running around around outside. So you can see all the kaiako going, where are they, where are they? Uh, they should be up on stage very shortly, e te whānau. Ka pai. So uh, once they're ready and rearing to go, we'll obviously introduce them on stage. And so much for only being a minute behind time. Hey, e te whānau, uh, another big kaupapa that's happening at the moment is actually your opportunity to vote in your local elections. Uh, for those of you who don't know me, my name is Karen Fletcher, and I'm actually a uh, Taupo District Councillor. I uh, was a Taupo District Councillor this triennium. Was an incredible three years, an awesome learning experience for sure, and wonderful to be able to uh, have the mandate to make some decisions on behalf of our whānau. I decided against standing again for multiple reasons. Um, but they've got some fantastic candidates running, obviously for the mayor and for Taupo District Council as well. So with the elections currently open at the moment, it's important, and this is really, really important, is getting our whānau out there to vote, eh? Vote in your local elections. Find out a bit more about your candidates. What's cool is that on the Taupō District Council website, they've actually got candidate videos. Those videos give you a good insight into the candidates themselves, what it is they stand for within your community. So make sure you get out there. You should have your voting papers in the mail as we speak. Some important timelines to be mindful of as well, e te whānau. So candidate nominations are open at the moment. And uh, uh, they will remain open. The last day to post your vote by mail uh, will be the 7th of October. But otherwise, election day is the 11th of October. So you've still got plenty of time to get out there and to get your votes in. What I notice in the past is that you might be like some of our whānau who get it in the mail, they tick the boxes, and then they leave it on the bench. Hey. Damn, forgot to put those papers in. So make sure you find the uh, orange ballot bins e te whānau that are in and around your community and make sure you get your voting papers in. Again, you get to vote for a mayor and you get to vote for a candidate that represents your region as well. There'll also be another very important question around whether or not we should maintain Māori wards within the Taupō district. What do you guys reckon? Māori wards, do you agree? Oh, kia ora. Well, you know, as the saying goes, whānau, no stress, vote yes. Oh, kia ora. Ka pai e te whānau, ka pai. Nā, e mihi nui ana tēnā koutou katoa i tae mai i tēnei rangi, a ka tika me huri te aroaro te titiro ki tēnei kapa, ka whakaeke mai i runga i te Papatiwaiwai i tēnei wā. You know, let's try this again for a second time. E te whānau, put your hands together. Tēnā, pakipaki mai mō tēnei kapa, arā, ko Taupō Children's Corner, Duncan Street! Ah, awesome stuff. Big thank you again to Taupo Children's Corner, Duncan Street. One more time, big round of applause e te whānau. I told you, these kids do not want to leave the stage. They love it. They love it on stage. They love performing for our whānau, and we love providing a platform to which they can express themselves through kapa haka. Yes, and a big thank you to all of our schools that are participating in our Tūwharetoa Tauopinga Festival. Some schools have multiple groups. Some schools that have hundreds of kids performing for different groups across the four-day event. It's really, really awesome to see our whānau here and our tamariki being able to provide a platform through which they can express themselves through kapa haka. Interesting uh, bit of kōrero around kapa haka. Kapa haka derives from a couple of atua, Tāne Rore and Hinerehia. Tāne Rore is the uh, personification of haka. In fact, if you want to know the origins of the wiri, all you have to do is on a summer's day look to the horizon on Lake Taupo. You'll see a shimmer off in the horizon. That is the personification or nature's personification of our wiri. So we did this yesterday. We'll do it again today. Everyone, get your arms out. Let's see how your wiri is. Whānau, how is your wiri? Oh, some great wiris down there. Very good. How are we looking over here? Any wiris? We got good wiri. Mm, there it. Oh, yep, just a little faster. A little faster, bro. You're the, there it is. There it is. Very good. Watch out for the wonky thumb. You don't want to. Mm. Seesaw-y, seesaw-y. Tuck that, cup it in. That's what we call it. Cup that thumb in. Boom. Right there, okay? Right hand, Woody's up there. Woody, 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 Woody. Te ātaahua pēhea tēnei tau. Oh, very good. Arm extension out the back there. Woody, Woody, Woody. Oh, oh, chucked in a cheeky pūkana too. Very good. Very good. All right. Now the real challenge, put out your left hand. How is your left hand, Woody? Left hand, Woodies. Oh, bit wonky. Bit wonky. It's a tougher heart. It's a hard ass, the left hand. Left hand requires a bit of practice. I mentioned this yesterday and I'll mention it again today. If you want to know the caliber or the quality of a kapa haka group, it's in two things. Their maintaining of the wiri wiri for both left hand and right hand, and in the way they takahi as well. Those are two really important factors to watch when it comes to understanding the quality of a group and how long they've been doing kapa haka for. Ka pai? Wonderful fundamentals to teach the kids as well. Wiri wiri and making sure that they can maintain that wiri. Another haka hack, as I like to call it. Usually a wiri, you go up and down. See my hands going up and down? Wiri like that, up and down. Well, if that gets a little bit too tiring, you can change it left to right. Oh, so you're here left to right, and then you go boom, up and down. Then you go boom, left to right. See? Changing the muscles in which that wiri is being activated. you guys are learning heaps today. Uh, you thank me later. Come on. All right, e te whānau, it's time to introduce our next kapa for today. Ko tae mai tēnei kapa ki te whakanui tēnei kaupapa. Nō reira e te whānau whānui tēnā, umere mai, pakipaki mai, ā, mō tēnei kapa, arā ko... Ko wai? Ko Waipahihi Kindergarten. Tika? Yeah, Waipahihi Kindergarten. Oh my. Pai e te whānau, one more time, round of applause for Waipahihi Kindergarten. Ka pai e te whānau. Yes, we're gonna ka huakina ngā kēti. Nau mai kuhu mai ki roto i te whare nei. We are a little behind time, so the faster we can get our whānau in, seated, ready to go, faster we can get our groups up on stage. We will not start any of our groups until everyone is seated. It's just out of respect for our tamariki. They've spent weeks, some of them months, to put their half an hour, 10 minute, 20 minute performance together. So it's important that we pay them the utmost respect by ensuring we are seated, we are quiet, we are engaged, we are energetic, and we're ready to support. That is your role to hold space and support our tamariki as they perform up on stage today. As we all know, ehara tēnei te mahi ngāwari. It's not an easy job standing in front of all of you beautiful people. So, uh, yeah, providing the best and warmest environment is key. Ka pai. Hopefully everyone's enjoying kapa haka. Kapa haka is a main outlet for our tamariki. Uh, I'm not sure if you've heard of the concept from uh, Tākuta Mason Jury who talks about the whare tapa whā, looking after yourself, your tinana, looking after your hinengaro, looking after your wairua and looking after your whānau. It's all about physical well-being, mental well-being, spiritual well-being, and also whānau well-being. One of the amazing cultural practices that we have within Te Ao Māori that can actually feed each corner of your whare tapawhā is kapa haka. Kapa haka is a wonderful outlet to build one's self-confidence, physical strength, because kapa haka is quite physically demanding. It requires mental strength because you have to learn waiata, you have to learn actions. Those waiata usually consist potentially of a language that you may not be your first language, so it requires you to think more. Within those uh, waiata, you'll talk about history, you'll talk about ancestral stories. So that builds mental capabilities, spiritual well-being through your connection to your culture, through cultural arts and whānau well-being. Kapa haka is something that every single member of our whānau can do. From our little babies all the way up to our pakeke, our kaumātua, kapa haka is a wonderful vehicle to help build your own whare tapawhā. So I always encourage all of our whānau, get your tamariki into kapa haka. Wonderful way in building themselves up to be ready for the real world and the world in front of them. Ka pai? Nō reira, kia kaha nō tātou, te mahi ngā mahi a Hine Te Rēhia i a Tāne Rori. All right, time to introduce our next kapa for today. Everyone's seated, ready to go. Tēnā koutou. So without further ado, please put your hands together. Make them feel welcome to the stage. Tēnā paki paki mai for Lawton Kindergarten. All right. One more time, big round of applause for Laurelton Kindergarten. I did the smile and wave to one of those, uh, one of those beautiful little pipi pau pau. Stonewalled me, whānau, stonewalled me. No reaction whatsoever. They are the cutest, man. Nui te mihi tēnā koutou uh, tamariki mā. Ka pai. Okie dokie, hei mirimiri a mahara. Next week Monday, next week Monday is the start of Te Wiki o Te Reo Māori. Te Wiki o Te Reo Māori will run from the 14th to the 20th of September 2025. Ko te kaupapa uh, mō tēnei tau, the kaupapa of the year is Te Wiki o Te Reo Māori, ake, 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 mō ake tonu te reo. Che? May the language live on in each and every one of us. And uh, it's kaupapa like the Tūwharetoa Taiopenga Festival that continue to promote and enhance the normalization and promotion of the Māori language. It actually usually falls on the same week as the Tūwharetoa Taiopenga Festival, but didn't this year, unfortunately. Engari kei te pai, Te Wiki o Te Reo Māori starts Monday of next week. Now, how can you go about celebrating Te Wiki o Te Reo Māori? It could be something as complicated as setting yourself a challenge to only speak Te Reo Māori for an entire day or even the entire week. But it also could be something as simple as word replacement in the house. Instead of having a fridge, you put on there, pātaka mātao. Che, instead of putting on a bench, you'd have a word replacement there that says paparahua. All of those cool little hints and tips that can help normalize the language within your house and within your home. And at te whānau, could be something as simple as names, pronunciation correctly. Yep. It's Taupo, not Taupo. Come on. It's Turangi, not Turangi. Come on. Really simple stuff e te whānau that we can adopt to help promote Māori, La Māori Language Week, which starts Monday of next week. Kia kaha anō tātou katoa. Nau mai kuhu mai e te whānau. Now, hey, I forgot to mention too, don't forget we do have a koha box e te whānau on your way in. Please don't give our whānau the bombastic side eye. Don't put up the visors. Don't pretend you're on a phone call. No, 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 no. Hey, reach into that pocket. Hey, here you go. Koha e te whānau. Doesn't matter how big or small e te whānau, it's all about the whakaaro me te ngākau aroha. So please do donate and of course all of those proceeds go back into reinvesting into this incredible kaupapa four-day event, over 80 groups, Tūwharetoa Taiopenga Festival. Che. Okie dokie. Ko tai te wā e hoa mā. It is time for us to introduce our next group for today. E noho nei ko tēnei kura ki ngā rekereke o Tongariro Koimutuhanga te pane tē kitea te tihi tē ekea. Atu i te mātāpuna o Ngāti Tūwharetoa ko tau mai nei tēnei rangi ki te whakanui i te taiopenga o Ngāti Tūwharetoa mō tēnei tau 2025. These are all ultimately the youngest members of the school who are here today. And they are geared up and ready to perform for you, e te whānau. So without further ado, if you could, please, put your hands together. Tēnā pakipaki mai, ngā teina o Tongariro! E te whānau whānui, please one more time put your hands together. Tēnā pakipaki mai mo ngā teina o Tongariro. Niti o Raiti, tēnā koutou tamariki mā. Ātaahua katoa te tū i tēnei rangi, coming all the way over from Tūrangi uh, to support our kaupapa today. Ka pai e hoa ma, uh, if you, as you make your way out, don't forget to check out some of our, our entities and organisations. They're just in that little passageway as you head out the exit doors on the right-hand side. Got the likes of Te Kapua Whakapipi. We have a Hauora Collective who run uh, daily competitions. They have beautiful hampers that they give away up on stage uh, before our last few groups for today. So make sure you go over, fill out their little passport things, and then uh, make sure you get your name into the draw. Te Kapua Whakapipi are there. Please don't be shy to talk with them. Find out a little bit more about the services that they provide for our whānau. Tūwharetoa Māori Trust Board, one of our sponsors also are there. Uh, they've got merchandise available, and obviously if you have any pātai or any questions, please don't hesitate to go over and have a bit of a kōrero with them as well. And then obviously as you make your way outside, you'll see a lot of beautiful kai stores. Make sure you go out, whakakiki te puku, kia tau pai ko te wairua. Make sure you fill your puku so that you are rested, ready, refueled, and energized for our tamariki. When you are in here, e te whānau, here in the event centre, we do ask that you sit quietly and respectfully as our tamariki are performing. We want to uphold the utmost respect for our tamariki. We want to acknowledge all of their hard work and effort that they've gone into preparing their performances for us today. So, kia kaha no tātou. And obviously when they do come, just before they come up on stage, give them the biggest round of applause. You watch, the louder you are, the more reactive our tamariki are. They get a swell of good feelings, swell of happiness, and their performance elevates by at least 30 to 40%. At least 30 to 40%. So kia kaha te tautoko i a mātou nā tamariki e te whānau. Choice! Big kia ora to everyone watching on our live stream as well. You can check out our live stream via www.taiopenga.com. You can also check it out on Facebook via the He Oro Taiohi Facebook page. Ka pai. All right, e te whānau, time to introduce our next kapa. They are actually backstage, side of stage, ready to come on. So please make them feel welcome on the stage today. E te whānau whānui, we are day three of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. Please put your hands together. Paki paki mai for Country Kids Early Childhood Education. Tōra nui, tōra roa, tōra tino moana. Tōra kipakipapi ora piupiu, tōra kau ana te moana e. Tōra nui, tōra roa, tōra tino moana. Miharo rawa e te whānau whānui. One more time, please put your hands together for Country Kids ECE. Told you. They just don't want to leave. Ataahua. Che, how we feeling e te whānau? All good? Kei te pai, kei te pai, kei te pai? Oi. Oi, let's get some woodies going on. Woody over here, woody, woody, woody. Ooh, morena, morena, morena. How are we feeling down here? Woody, woody, woody. Morena, morena. Over here, here we go. Woody, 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 woody. Woody, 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 woody. Yeah. Pēhea koutou, woody, woody, woody. Woody. Nah. They just went like this to me. Woody, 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 woody. What about up here? Oh, woody, woody, woody. No. Eh, kia ora, boy. Anyone else? Everyone just looking away, eh? Come on, Woody. Over here. Here it is. Eh, ka pai. Back there, Woody, Woody, Woody. Up here, up here. Hey. Kia ora koutou, Woody, Woody. Woody, Woody. Tēnā koutou. Thank you everyone. Welcome to day three of the Tūwharetoa Tauranga Festival. It's been a mean morning so far. We are running behind time, but hey, pai noa tērā. You know how we roll. We're keeping things rolling backstage to try and get our whānau up on stage as quickly as possible. Uh, obviously, we still have to wait for people coming in. As people come in, they need to find their seats. We do not start the groups until everyone is seated. So if you do come in, no mai kuhu mai. If you can find your seat as quickly as possible, that'd be awesome. Plenty of wonderful seats. There's not a bad seat in the house, if I'm being honest with you. Not a bad seat in the house. All great seats to be able to watch our tamariki throughout today. Nō reira, nau mai haere mai e te whānau whānui. Ok, e te whānau. He mihi nui tēnei ki ngā uh, kaituku pūtea. Yeah, kaituku pūtea. Tēnā koutou. Our sponsors to help make the Tūwharetoa Taupanga Festival possible. Tūwharetoa Māori Trust Board, Mercury Energy. Big thank you to the Ngāti Tūwharetoa Genesis Energy Committee. Te Kapua Whakapipi, tēnā koutou. Big shout outs also to Euro Scaffoldings, to Tauhara Geothermal Trust, Taupo, uh, the uh, Taupo District Council, the Tūwharetoa Settlement Trust, Greening Taupo, and also First Credit Union. E te whānau, can we give them a big round of applause? Big thank you to our sponsors. Yay! Yay, sponsors! We like money. We like... No. Uh, thank you, sponsors. Tēnā koutou. And it's all thanks to our sponsors that we're able to run this awesome event. We can afford like these mean screens, this awesome looking stage, which in case you haven't noticed, has actually expanded this year. It's a bit longer, yeah. To be able to be in this event centre as well, and obviously to bring it to you live across our live stream as well, e te whānau. So big thank you to all of our sponsors, tēnā koutou katoa. Che, well, now that everyone is seated, e te whānau, I think it's time for us to bring out our next kapa for today. Hopefully they get up and ready to go. A nō reira e mihi nei ki tēnei kapa ko tae mai nei i tēnei rā ki te whakanui i te kaupapa. Te whakanui anō hoki i tēnei kaupapa o te taiopenga o Ngāti Tūwharetoa mō tēnei tau 2025. Nō reira e te whānau whānui tēnā umere mai, Pakipaki mai, kia haruru mai te whare mō ngā teina o Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui! I got you again, didn't I? Aroha mai e te whānau, no, kāre anō kia rite rātou. Engari ākene ka whaka, uh, mōhio mai ki au, uh, hei awhia rātou whakaeke mai i runga i te papa tūwaewae. I tēnei wā, which is all good, you know, we roll with it, we roll with the flow e te whānau. So I've got a couple of giveaways here for our uh, tamariki. Uh, as a bit of a giveaway today, we've got some awesome uh, giveaways. Big thank you to our sponsors and all of those who continuously give us bags to give away. In fact, We've probably got so much giveaways that we're, we're really struggling to find time to give them away to our tamariki. So we're actually going to call up a couple of our rangatahi. Put your hands in the air if you're keen on walking away with a bit of a prize. I see a couple of our tamariki over here. I will go. Manawai. Yeah, Saramai. You. Yep. Yep, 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 yep. All three of you. Okay, come on. All right. Hey, come, come, come. Oh, boy. Awesome, awesome. Can you jump up on the stage on that side? Oh, yeah. Ka pai, ka pai. Che, tēnā paki paki mai te whānau mo ngā tam, ngā pūru taitama. Eesh. Ooh. Ooh. All right, so we're going to have a game of general knowledge. Oh, general knowledge. How's your general knowledge? Oh, all right, okay. All right, okay. So all you got to do is answer these questions correctly. You're each getting a different question. Oh, so best of luck. All right, come over here, bro. Haramai, haramai. Taupo Primary School chair, ko wai tō ingoa? Um, kora Archie. Archie? Yeah, everyone say Morena Archie. Yeah, Archie, Archie. All right, here's the first question. You ready? Okay. Name me three brain rot characters. Three of them from Roblox. All right. You got them? All right, three of them. Here we go. Go. Um, Tra Leo Tra La, Tung Tung Saho, and Cappuccino Assassino. Oh, yeah. Paki, paki, paki. How do I know that, e te whānau? I have an eight-year-old. That's how I know that. So they blimmin' they're talking a whole nother language around home. Tra-la-li-li, tra-la-la. Mochaccino, cappuccino. I said, who wants a coffee? No, Papa, that's not... Here you go, my bro. Awesome. Shot Archie. Too much butter. Harama, harama, harama. Harama, harama. Che, what's your name? Te Kapua. Te Kapua. Everyone say, Atamari e Te Kapua. Kapua. Che. Okay. Here's your question. All right. If we are playing the game Fortnite, all right, and one of your teammates dies, and you need to revive them, where would you go, bro? Um, I'd go to them and I'd grab materials and I'd box around them and then I'd revive them. What if they've already gone? I'd go to the reboot. To the reboot. He goes to the reboot van. Paki paki moe te whānau, yeah! That was very detailed. Did you hear? He'd grab the materials, he'd build around him, he'd revive him. Next level, Fortnite. All right. Chebro, what's your name? Tohi. Tohi. Oh, Te Wehi. Oh, sorry, Te Wehi. You want to say Morena Te Wehi? Yeah, mana wave of doom. Mana wave of doom. Okay, Te Wehi. Next question. The All Blacks. They're playing South Africa this weekend. Name me two All Black players. Uh, Geordie. Geordie, yeah. No, liquor. Uh, Arisa Fidia. Yeah! I think he said Ari Safikia. Oh, Savia. Yeah. All good, bro. I'll give it to him. Paki paki mai e te whānau. You wait over here for me and I'll grab you your prize, okay? Che, che, just right there, bro. Yep. Che, ko wai tō ingoa? What's your name? Manaakitia. Ooh. Everyone say kia ora, manaakitia. Yeah, manaakitia. Come over here, bro. Come over here, bro. Come over here, bro. Now listen carefully. the mighty warriors. The mighty warriors. Everyone say up the wires. The mighty warriors are playing the Penrith Panthers this weekend. Finals football. Will it be their last week of play? Maybe, just to be honest. But can you name me two Warriors players? Leka Halasenia. Leka Halasima. Very good, very good. And who's the next one? Chancellor Golosta. Yeah! Taupo Zone, Chance Nukukoste. O mai te paki paki e te whānau. All right, all right. Bro, stick around. I'm going to go grab you some prizes e te whānau. One more time. Big round of applause for Atoa Tama. Atama Toa. All right, I'm going to go have a check and we'll see how we go. Okay, I'll be back soon. Bye-bye. Our kura that was supposed to perform, I think they're just holding you in suspense. They're keeping you waiting, building the anticipation, which is all good because we've got this awesome prize here at Te Whānau. Thanks to the Tūwharetoa Māori Trust Board. Got a pōtae. Check this out. Mean as hoodie too. Oh, kōrero. Kia ora again to the Tūwharetoa Māori Trust Board. Awesome pōtae in there as well. Now, we've upgraded the prize, which means our, our trivia questions are going to be a little bit more difficult. Okay? So, I'm looking for someone to participate. Who wants to... Bro. You keen? No? Yeah? Oh, going. Oh. They put their hand up and then when I point at them, they go... All right, who? You're all pointing at each other, man. Which one? Who? Who? Yeah? You? You screamed loud enough. Hurry up, come on. Come on in here. Ara mai, ara mai, ara mai. Ara mai e te tuahine. Whakeke mai te papa tūawai. Come on. Come on, ne mahara mai. Alright, e te whānau. Nui te mihi ki a koutou kua tae mai nei tēnei rangi. Chair, te whānau, thank you so much for coming today. Day 3 of the Tūwharetoa Tauranga Festival. We've still got a whole day ahead of us tomorrow as well. It's been an awesome few days. Started on Tuesday, runs through till Friday. E te whānau, hara mai, hara mai. Don't be all shy now, cuz. You were just sort of screaming out from halfway across the room. Now you're all shy. Harama, harama, harama. Che, che, che. Ko ai tō ingoa? Ko Serenaria toku ingoa. Serenaria? Che, what a mean name. Tēnā e te whānau mihi mai ki a Serenaria. Say kia ora, Serenaria. Che, where you from, sis? Taumaranui. Taumaranui. All right. Okay, so I've got some pātai. All right. They may be a little bit more difficult, but I'm allowing for crowd participation. If you know the answer, you can yell it out in unison to help our tuahine out, all right? Ka pai. First question. There was a by-election that was held in Tamaki Makaurau, Auckland, just recently. Who won that by-election? What she said. Orini Kaikara? Oh, not Kaikara kei te hē, sorry. Nah, that's good. Orini Kaipara, yes, kei te pai, hoki mai te pakipaki. Very good, very good, very good. All right, second question. Last week was the first coronation of Queenie Ngāwai Hono i te Pō at Tūranga Waewae Marae. In what town is Tūranga Waewae Marae situated? Ngaruawahia. Ngaruawahia is correct e te whānau. Paki paki mai. Paki paki mai. Very good. Last question. This one, this question itself, you know, I don't know how it's going to go, but I'm going to ask it anyway. Who is the local mayor, in your eyes, of Taumaranui? who is the mayor of Taumaranui? Obviously, you don't really have a mayor, but I want you to name someone who you think is the mayor of Taumaranui. I think the mayor is my uncle Dominic Tuhakaraina. Hey! Uncle Dominic, the mayor of Taumaranui e te whānau. That's the unofficial mayor of Taumaranui, eh? Ka wai. All right, e te tuahine, man. Homai te paki paki! Taumaranui. All right. Tēnā koe e te tuahine. Man, ah, that's choice, eh? Are they ready to go? Hey! Surely. Okay, and uh, Karikau. Should we do one more competition? I think so. We got time. We got time. All right, I'm going to be hard on this one. We're going to go witty witty challenge. All right. And you've got to hit a low turi whatia as well. Oh. All right. Okay. So who wants to participate in our witty witty challenge? All right. I only need two of you. Which ones? No? One, two. Come up. Come up on the stage. Uh, yep, you at the back. Yep, you come. One. Someone over here. Yep, you. Yep, waving your hands. Come. That way. Who else? Anyone else? Great Juicy, great Juicy. How do I? Oh, both of you can come. Hurry up then. Alrighty, alrighty, alrighty. All right, line up, line up, whakararangi here. Line up, kia tere, kia tere, kia tere. Kia tere, kia tere, kia tere. Okay, te whānau. Now you guys are the kaiwhakawā. You are the judges. All right. I'm actually after who does this the best and the longest. And you're going to decide the winner by how loud your applause is, okay? So this is a witty witty challenge. We're going to get our tamariki to pull out arms out here, fully extended, and get their witty witty going on both their left and right hand, while simultaneously doing and holding the pukana. Okay? All right. we got some excited whānau up here, all right? Here we go. Okay, first we've got to introduce everyone. Ko tō ingoa? I'm Tairawhiti Nicole. Yeah, everyone say kia ora Tairawhiti. Ko wai tō ingoa? TJ. Everyone say morena TJ. Ko wai tō ingoa? London. Everyone say Atamari London. Ko wai tō ingoa? Unique. Unique. Yeah, everyone say morena unique. Ko wai tō ingoa? Cartel. Cartel. Kaitao. Cartel. Oh, cartel. Everyone say morena cartel. Che, ko wai tō ingoa? Kenzie. Everyone say morena Kenzie. All right, we got them all up here, ready to go. Lined up, here we go. Arms out. Yes, very good. All right, tamama turi whatia. Yeah, nice and low. bit wider, bit wider. Very good, wahine ma. Arms out directly straight. Now the witty witty has to be consistent in both the right and the left hand. If I see these start to drop off, I will Actually, no, I won't eliminate you. I'm still going to go crowd participation in this one, all right? Best wiri wiri, best pukana. Here we go. We're going to count them down. Toru ruatahi. We ready? Counting you down and toru. Oh, let's try that again, Etivana. One job, whānau. One job. Eh? Toru ruatahi. Yeah? All right, here we go. Counting them down. And toru. Tīmata. Pukana. No, pukana. Pukana. Yeah, hold it. Hold it. Hold it. Eyes. Breathe out the nostril. Like that. Yep, very good. Oh, don't laugh. You're not allowed to laugh. Mm, hold. Hold. Very good. Oh, oh, oh. Eyes. Push those eyes out. Very good. Where's that left hand, Woody? Left hand, Woody. That's good. All right. Hold. Boom. Hold. Yep. Keep it going. Keep it going. Keep it going. What's going on with that left hand, bro? Get it, get it moving. Get it. Don't laugh. Hey, we don't smile in Pukana. Mm, beamers. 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 No giggles. What's going on with that left hand, Gil? Get that left hand moving. All right. Last five seconds, count them down. Rima, fa. Paki paki boy. All right. My hand's going to go like this. You have to decide our winner for today. And that's by how loud you are. Stay on your rara. Here we go. Cheer. Oh, it's a final. We have a winner! All right, please mihi mai ki ngā tamariki katoa i Tūrangi Te Papa Tūwaewae. Big round of applause e te whānau! Wait here and I've got a prize for you e te tuahine. Joyce. Thumbs up. We're ready to go. Okay. I ain't gonna lie to whānau. I love this job. Cool job hanging out with our rangatahi and play some games. E kore, e kore. All right, time for us to introduce our next couple for today. Ko tae mai te whakanui te kaupapa. Arā ko ngā taiope, a tēnei taiopenga o Ngāti Tūwharetoa 2025. Please e te whānau whānau, put your hands together. Kia haruru mai te pare. Pakipaki mai. O Te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui! ringa ki te whai ki te ao marama. E rongo ki reo ki ringa ki ringa, turuturu o whitu whakamā ki a taina! Taina! Oi e! Tāki e! Kai kuhi ki te ariki nui o Tūwharetoa, Tumu te Hihu, tēnā koe. Kua roa ka mihi ki te kaupapa rā, otirā, ki te kura kaupapa Māori o Tainui, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E Tēnā koutou katoa e te whānau whānui. Please one more time. Put your hands together. Tēnā pakipaki mai mo te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui. Choice one e te whānau, right, we're going to try and make our transition as quickly as possible. We are grossly behind time at the moment. We are roughly about an hour off. So the transition time between getting our whānau in seated and our whānau out is going to be the key to us trying to catch up some of that time, e te whānau. So again, once your group has performed, we do ask that you vacate the building. If you are sticking around of your seat, take your seat, stay comfortable. And we need to transition our whānau in as quickly as possible as well. The delay in getting our groups to the stage to perform is going to be based around how fast we can get our whānau in and out between performances. So yes, kia kakama nei te haere e te whānau whānui. Don't forget if you are exiting the building, go out to this right-hand side here. And if you are coming into the building, come in through this left-hand side here. We have another big kura coming up to perform today who have been very staunch supporters of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. So it's awesome to have them here in support of today's kaupapa e kore e kore. Just a quick reminder, yesterday the alarm did go off, which meant we had to vacate the building. We all met out in the car park area, so just a reminder that in the event of an emergency, an alarm will be heard. The Taupo Event Centre Emergency Assembly Point is again in the car park area. Please exit through the marked exit to the corners of the stadium and the staff and security had a practice run yesterday and now know the emergency evacuation procedure, so please follow their instructions. As you make your way in, e te whānau nau mahara mai kuhu mai. If you can make your way to your seat quickly, that'll be awesome. The sooner we can get our whānau seated, the sooner we can get our next group to perform. Nō reira, kia kaka mai te whānau, kia parahutuhutu te haere. Tēnā koutou. So again, e te whānau, we're about an hour off. We're going to be doing our best to try and make up that time throughout this afternoon. But that will all de be dependent on our transition time. Big kia ora, kia ora going out to uh, all of our whānau that are tuned in on the live stream around the country. I know a lot of our whānau from Waikato are tuned in today. A lot of our Tūwharetoa whānau who live over in Waikato are tuned in via the live stream. Nō reira e mihi nui ana. Uh, big shout outs also to all of our whānau that are tuned in uh, throughout te motu, locked in to our Tūwharetoa Taiapenga Festival today. As you make your way in, please let the whānau find yourself a seat. Trust me when I say there is not a bad seat in the house. So grab yourself a seat, get comfortable. A reminder that the front area is full of our parents who want to take photos and videos of their tamariki. Our red seat are reserved for our kaumātua, and then the blue seats and the red seats in and around the stadium are open for everyone. There is a donation box as you make your way in. Koha, please reach into your pukoro, pull out a koha to support the Tūwharetoa Taupenga Festival. Again, if you're able, that would be much appreciated. Still to come e te whānau, we've got performances from the likes of Tauhara, Manunui School are here. Big shout outs going out to Hauaroa. Te Teina and Tuakana Kura are here to perform as well. We have Te Kura Kaupapa Māori o Taumaranui coming back with their Tuakana group. And a big shout out to Te Kura o Turaki, Tongariro School, and also Tarawera High School, who are all scheduled to perform today as well. Ka pai e te whānau, I know our group is here ready to perform, but we will not perform until everyone is seated. So, again, if you could find your seat quickly and effectively and efficiently, that would be much appreciated. Out of respect to our kapa, we don't start until everyone's seated. Trust me when I say, Te whānau, there's not a bad seat in the house. Everywhere you can see this incredible group that are about to perform today. Ka pai e te whānau. All right. It's time for us to introduce our next group for today. He rawe te kite i tēnei kapa ko tae mai nei i tēnei rangi ki te whakanui te kaupapa. Nei rā ko ngā tuakana o tēnei kura, please e te whānau, make some noise. Pakipaki mai for Wairākei Tuakana! Whakahokia! Hope, ki raro, kia uri, kia mau! Te reo karanga o te rā, te wero, te wero, te takina. Te reo karanga o te rā, te wero i te wero i te tā, hū-hā! Ko taurau, ko takiraurau, ka ora e te iwi e hūkitia, hikitia, mana o ia, āwhinatia te hikitia, manaakitia, āwhinatia te wero. E rapu ana, rapu ana, ko te rara, te mātauranga o te Pākehā, ki ngā tikanga Māori, ao tīpuna e hukutua, hikitia, manakohia, āwhinatia te hikitia, manakohia, āwhinatia te wero, āwhinatia te puritia kia mau, kia mau. Hope, ki raro, kia wiri, kia mau! Koe kia mau! Hoi poratiti, tau patu patu, tau patu patu. Hī-hā! Papakitahi, kia rite e takahi, kia kore tō tinana nawa e. Taku koe raupo e rere atu rā, ki taku aroha. Papakitahi, kia rite e takahi, kia kore tō tinana nawa e. Taku koe raupo e rere atu rā, ki taku aroha. 2, 3, 4. Hī-hā! Papakitahi, kia rite e takahi, kia kore tō tinana nawa e. Taku koe raupo e rere atu rā, ki taku aroha. Papakitahi, kia rite e takahi, kia kore tō tinana nawa e. Taku koe raupo e rere atu rā, ki taku aroha. 2, 3, 4. Yeah, Niti Oraiti, mihi nei ki a Matua Grant, nāna tēnei kapa uh, i ako, i whakaako. Big shout outs also to all of the group leaders, May, Ella, Keisha, Makaema, Ava, George Carter, Alfie and Benjamin. E te whānau whānui, please one more time. Put your hands together for Wairākei Tuakana. Niti oraiti koutou, tēnā koutou. Hey, uh, we are around lunchtime too at te whānau. It's about 12.23. Uh, we do encourage you, if you are on your way out, make sure you grab yourself a kai, some beautiful kai stalls outside. Grab yourself a feed. Make sure you nourish your tinana. Kia tau pai ko te hinengaro me te wairua anō hoki. Ka pai. E, e te whānau, our next group are ready to go. So we're going to open up our gates, get everyone in. Uh, please make your way out, e te whānau. Once everyone is in and seated, we can get our next group onto the stage. We are running majorly behind time, but hey, koe te āhuatanga o ēnei kaupapa he pai noa. We just roll with it e te whānau, we just roll with it. Ka pai mihi nei ki te kapa hei ako ko ake nei ka whakaeke mai i runga i tēnei papa tūwaewae o tātou. E mihi nei ki ngā kaiwhakaako o tēnei, uh, o tēnei kapa, ko Waitangi rātou ko Hone, ko Karen me Jess, Jessie anō hoki. Uh, ko ngā kaitātaki, ngā manukura o tēnei kapa, ko Hopaia Blackman, ko Tilia, ko Poppy rātou ko Lucas. Ko tae mai tēnei kura atu i te hapori o Ōwhango e te whānau. Ko tae mai nei tēnei rangi ki te tū me te whakaatuhia i ngā pukenga haka, i ngā pukenga waiata ki a koutou katoa. They are here to showcase their skill in both haka and song to entertain all of you today. Cheer. All right, uh, e ai ki te kōrero, according to their little spiel e te whānau, kia ora koutou, we are a small rural school south of Taumarunui. They are under the mighty foothills of our Koromaunga Tongariro, Ruapehu and Ngāuru Hoi. They love coming over to the Ngāti Tūwharetoa Taiopenga Festival each year and sharing their love of kapa haka. Ka nui te aroha. Ka pai e te whānau. Are we ready? Oh, look. Tēnā koutou, cheer bro. Mana wave. Ka wai. All right. Looks like we're all seated and ready to go e te whānau. Again, it's important that we make our kapa feel welcome to the stage. That means keeping the energy high. Plenty of noise, plenty of paki paki, and let's uh, shake the house, eh? Mō tēnei kapa kei te whakaeke mai i tēnei wā. Ko tae mai hei whakanui i te taiopenga o Ngāti Tūwharetoa 2025. Ladies and gentlemen, if you could please put your hands together. Tēnā pakipaki mai mō te rōpū kapa haka o Ōwhango. Whakawhiti te rā. Hupane, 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 whiti te rā. Ka mate, ka mate, hōiho. Ka mate, ka mate, hōiho. Tēnei te tangata, hū, hū, nā ngā tiki. Whakawhiti te rā. Hupane, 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 whiti te rā. Ki te toa! Tūraki, tūraki! Paneke, paneke! Tūraki, tūraki! Paneke, paneke! Whano, whano, haramai te toki! Hui e, hui e, tāiki e! Ki te taha! E hoki mai rā, ka kite atu tō iwi e. E rotoroto ana, e rotoroto ana, e katakata ana mai rā. Pukana tētero mai te whiro matua. Kia kite atu anō, kia kite atu anō e tō taua e ana. Huri ai te hau ka kohi aku roimata. Ka pioioi, ka pioioi e tōku aroha utaina. E hoki mai rā, ka kite atu i tō iwi e. E rotoroto ana, e rotoroto ana, e katakata ana mai rā. Pukana tētero mai te whiro matua. Kia kite atu anō, kia kite atu anō e tō tahua e pana ana. Huri ai te hau ka kohi aku roimata. Ka pioioi, ka pioioi e tōku aroha utaina. Ka pioioi, ka pioioi e tōku aroha. Hui e, hui e, tāiki e! Niti Rawata, thank you. Uh, Niti Rawatu, thank you so much for coming all the way from Ōwhango Taumaranui e te whānau. Please put your hands together one more time. Te ropu kapa haka o Ōwhango. Niti o raiti, niti rawa. Ka pai e te whānau. Rawe. Okie dokie, we need to get this rodeo moving as quickly as possible. If you are on your way out to e te whānau, please do so in an orderly fashion. Out towards the right hand side there, there's the exit. And as you make your way in, please do come in quickly. Find yourself a seat. Honestly, there's not a bad seat in the house. Plenty of seats over there, up on the top there on that right hand corner as well. This front area has been freeing up as well, e te whānau, so kawe whakamā. Okay, kia ora. Uh, the group that's about to come up on stage today, uh, e mihi nei ki ngā pouako tēnei kapa rā ko uh, Piata Morehu, rātou ko Paora Winira me Anehera uh, Otimi. E mihi ana ki ngā kaitātaki, ngā manukura o tēnei kapa, arā ko Kaan, rātou ko Ona, Raukura me Kauri. Tēnā koutou. E ai ki ngā kōrero e te whānau, ko te piki o te māhuri, tērā te tipu o te rākau. Koia tātou te āpōpō e whakatiranga ana i te mana motuhake, te whakaū i te tuakiri, te whakaū i te reo Māori, ko te reo pou tāwhā e iri ai ngā taonga a ngā mātua tūpuna. Te whakamihi i te mana whenua, te papakāinga, Waipāhihi tū ana. Whakapai ake anga tōrero nei whakakairangi te reo. The items for today include Rumaki Tuturu, Tihei Uriuri, Tēnei Mātou Te Manuhiri, Ko Io Te Timatanga, Tōku Tuakiri Māori, Ko Waipāhihi Te Papakāinga. Ka pai? Rawe. Wonderful work e te whānau. Way to be efficient in your movements. Finding your seat as quickly and as quietly as possible. All right. Time to make some noise. Please do make them feel welcome to the stage. Tēnā paki paki mai, umere mai. Big round of applause at te whānau for Tauhara Te Ahorangi Teina. tangata hotu. Ki te rangi e tukuna mai rā. Haere mai rā, haere mai. Haere mai rā, haere mai. Haere mai rā te haere Kotoria! Kotoria mai. Aue kume kume tira. E mairi ki runga i tenei marae. Korongo! Karanga te Che rawe. E te whānau, one more time, please put your hands together for Tauhara, Te Ahorangi, Teina. Che, nau mai kuhu mai e te whānau, welcome, welcome, welcome. Tūwharetoa Taubenga Festival Day 3. Uh, over 20 groups scheduled to perform for today, over 80 groups performing over four days, started on Tuesday, finishes tomorrow afternoon. So we are well over the halfway mark e te whānau. It's been an awesome kaupapa so far. Can't wait to see how this continues to transpire and unfold over the coming few days. Ka pai. Oraiti. Couple of pānui e te whānau. First and foremost, local body elections are underway. You probably would have received a mail that asks you to vote for local body elections, which pretty much starts as of today. Ultimately, it'll ask you to vote for a mayor and also vote for councillors for the Taupō District Council. so your documents should have been received already. Which means you can pretty much vote. And then once you've voted, finding one of the big orange ballot bins to distribute your vote as well. Also at Te Whānau Election Day, the votings will close on the 11th of October. So you've still got a bit of time. They're going to ask you to vote. Who do you think should be mayor? If you're on the Māori roll, you'll get to vote for the Māori candidate standing for the Māori ward. If you're on the general roll, you can vote as a part of the general election. Ka pai? There's another key question that they're going to ask. They're going to ask if whether or not we should keep our Māori wards. Our Māori wards within the Taupō District Council were established three years ago. I was lucky enough to be voted on through the Māori wards of Te Papa Mārearea as a Māori councillor. Now they're going to ask you whether or not Te Papa Mārearea or the Māori wards should remain. That is going to be one of the questions that you get in your voting papers. So again, it is important that we mobilise as a whānau, get everyone to vote. Ka pai, ko rā te mea nui. Ka pai. All right, e te whānau, time to introduce our next couple for today. Rawe te taenga tinana mai o tēnei kapa ki te whakanui te kaupapa. Again, e te whānau, we're going to wait for everyone to be quiet. We're going to be showing this group the utmost respect as they come up on stage. They'll be practicing hard out to bring you their performance today. Ka pai. Nō reira, e te whānau whānui, please put your hands together. They're here to support the Taubinga Festival, day three, this year, 2025. Tēnā paki paki mai for Manunui School! Tūwhara tō iwi, tūwhara tō tangata, mihi mai, karanga mai. Tēnei mātou te kura o Moronui, kua tae mai nei ki te whakanui o te kaupapa o te rā nei. Tūwhara tō marana rā! Ko tēnei te aroha mai te manawa. Ko Pūrarurangi, o Petaina, o Tupateka. O Tupateka. O Tupateka, huakina! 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 Puikura, puikura, puhika, ka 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 ki ka pia huakina! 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 Mahi kore! Mai kore kapa! Waka waka o Pia, o Maia o Pika, waka waka, kia wete wete au, wete wete au, ara tu, ara tu, ara tu, ia ue, hui, pa! Tokona te rangi, tokona te rangi ki runga o Papa ki raro. Ka puta te ira tangata ki te whaea ki te amarama. E rongo whakairia ake ki runga kia tina. Tina! Hui e taiki e. Kia tina. Tina! Hui e taiki e. Oh, tēnā koutou rangatahi mā. Rawe. Tēnā koutou i tū ki te tautoko i ngā kapa. I tū i runga i te papa tūwaewae i tēnei rangi e te whānau whānui. One more time. Please put your hands together for Mananui School. Awesome e te whānau. Nau mai kuhu mai. Yep. Uh, we are still running well behind time. So again, we're going to try and get everyone in as quickly as possible. Please find yourself a seat. Our uh, is actually backstage ready to come on, but they will not start until everyone's seated. So find yourself a nice comfy turu. Just a quick reminder, this front area is for those parents who want to take photos, supporters of the kura that are performing. The red seats are for our pakeke, our kaumātua. The blue seats are for everyone else, as well as the red seats in and around the event centre here. Big thank you also to all of our sponsors who are named up on the, uh, up on the screens behind me. Tēnā koutou mo te pūtea tautoko. E te whānau, we're heading into the last part of our, uh, of our kaupapa for today. We've got maybe the last five or six groups to go. And that'll bring us to a close today, three of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. Please find your seats, e te whānau. Our group is ready to come out to perform for you today. Kia kaka mai, uh, kia kaka mā, mai e te whānau. Kia whara te haere, tō kuhu mai ki rō whare. Find yourself a nice comfy seat and we can get our next group underway immediately. A quick reminder, we'll be celebrating Te Wiki o Te Reo Māori Monday of next week. The kaupapa for this year is Ake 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 Mo Ake Tonu Te Reo. How can we make the transmission of our language intergenerational? He pātai tērā, kia ake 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 ai tō tātou reo rangatira. Pātai pai, wānanga pai mō tō whānau, maybe even if Te Wiki o Te Reo Māori starting Monday of next week is an opportunity for you as a whānau to wānanga on what are your goals and aspirations in and around the revitalisation of Te Reo Māori i te kāinga. Because at the end of the day, its revitalisation lies within our houses. Ka pai. Alright, e te whānau, time to introduce our next couple for today. Ko tae mai ki te tautoko i tēnei kaupapa. We're going to start off with their teina group and then their tuakana group will come up straight afterwards e te whānau. Nō reira, kia haruru mai te whare, please put your hands together. Tēnā pakipaki mai mo te kura tuatahi o Hauaroa, ko ngā teina. Yeah, tēnā, pakipaki mai e te whānau. One more time, round of applause for te kura tuatahi o Hauroa. Arā ko ngā teina. Tēnā koutou Hauaroa. Ātaahua katoa. We've got the Tuakana group coming up to perform very shortly. We're going to open up our gates. Tēnā nau mai kuhu mai e te whānau. Make sure you come on in, find yourself a seat. We're going to try and keep things moving as quickly as possible. Big shout out going out to our whānau tuning in via live via the live stream. Now, a lot of people have been getting confused as to how they can go about watching the replay. Just a quick reminder, te whānau, you can watch the replay via the Facebook page, He Oro Taiohi. The replays are there. All of the entire day performances are available there e te whānau. If you want to watch the live stream, you can do so via the He Oro Taiohi Facebook page, or you can check out the website www.taiopenga.com. That website again, www.taiopenga.com, to watch it live. Ka pai. Big mihi to all of our whānau that have been tuning in from throughout the country and around the world as well. Uh, we've got whānau tuning in from all over the world, whānau that grew up here in Tūwharetoa, some that grew up within our uh, district, others who were former performers here at the Tūwharetoa Taiopenga Festival. They love to see this kaupapa continue to grow, and that's what we're being able to see uh, through the live stream. So mihi nui ana ki a koutou katoa. Don't forget, as you make your way out as well, just in that little corridor area, we've got some awesome Māori uh, entities and organisations. Please don't be shy to go up to them. They've got beautiful staff and whānau there. They're there to answer any questions you may have. They provide some pretty outstanding services for our whānau. So make sure you have a bit of a kōrero from the Tūwharetoa Māori Trust Board to Te Kapua Whakapipi, a collective of Tūwharetoa Health uh, kaupapa uh, and organisations all coming together under the one whāriki. So yeah, kaua e whakamā, haere atu ki reira, whakawhiti kōrero whakaaro anō hoki. Big mihi to all of our whānau. Tēnā koutou katoa. Awesome, e te whānau. Make sure you come on over, grab yourself a seat. It's time for us to introduce our next kapa for today. Kua tae mai, kua tae mai he whakanui te kaupapa. They're here to celebrate the Tūwharetoa Taiopenga Festival. We are on day three. Over 20 groups performing today, and we've only got six groups left e te whānau to round off day three, and then we've got another 20 odd groups to perform for tomorrow as well. Four full days of kapa haka. And I tell you what, a lot of people ask me, bro, you MC every single day, uh, you know, every single group over that four days. Do you get sick of it? Nah, bro. When you are a lover of kapa haka, much like I am, in all seriousness, you can watch it all day, every day. Do I get a little bit of hōhā with some of the songs that I hear over and over again? Just a little bit. But outside of that, honestly, whānau, it's awesome. What I love the most and what always gets my heart pumping is watching our rangatahi when they're really into it. You don't have to be the flashiest haka person. You don't have to have the meanest, most vicious pukana. You don't have to have the loudest voice. But I tell you what, if I can see that here, here o roto, that desire to want to showcase that passion for haka, oh man, nothing makes me happier e te whānau. And that's definitely what I've seen over the last few days here at the Taiopenga Festival. Come on, here at the Tūwharetoa Taiopenga kaupapa. Nō reira, e te whānau whānui, tēnā pakipaki mai, umere mai mo tēnei kapa. Ā, kei te whakaeke mai i runga i te papa tūwaewae i tēnei wā tonu. They are here to celebrate the taiopenga, ā, tēnei taiopenga o Tūwharetoa. Tēnā pakipaki mai e te whānau. Put your hands together for te kura tuatahi o Hauaroa, arā ko ngā tuakana! Hoia hoia! Ripi ripia! Hoia hoia! Ripi ripia! Hoia hoia! Hoia mai ngā waka e! Hoia mai ngā waka e te iwi e! Hoia hoia rā! Aotea Tainui kura waipa! Hoia hoia rā! Hoia mai ngā waka e te iwi e! Hoia hoia rā! Mataatua Te Arawa, Takitimu Tokomaru, hoia hoia rā. Hoia mai ngā waka e te iwi e, hoia hoia rā. Aotea Tainui, kura haupa, hoia hoia rā. Hoia mai ngā waka e te iwi e, hoia hoia rā. Mataatua Te Arawa, Takitimu Tokomaru, hoia hoia rā. Hoia rā te waka nei, hoia hoia ki te pae, mā te pae e karapu, ka rere tika ai, ka rere tika ai. Māori! Kia mau! Hei! Āringa whakarongo! Kia rite! Kia rite! Haranaki! Taha! Che te whānau, one more time, please put your hands together for Te Kura Tuatahi o Hauaroa. Arā ko ngā tuakana. Joyce, nau mā kuhu mai e te whānau, please do find your seats. We've still got uh, roughly five groups left at Te Whānau. Our final five groups for day three of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. It's been an awesome day. Uh, just say miri miri a mahara mō ngā kaumātua. Uh, they do have obviously some kai timo timo. Uh, there's also a cup of tea, coffee, hot drinks for our pakeke, for our kaumātua. Just in behind the grandstand there. Uh, yeah, kawe whakamā. Haere ki te waiwai te korokoro. You know, kia pai ai te korokoro, kia āhei ana koutou te, te umere, ā, me te tautoko i ngā tamariki ka whakaeke mai i runga i te papa tūāwae. Kia ora tātou. Um, we're just here to announce a couple of prizes for those of you that have filled out our passports and come down and seen us down the back. Uh, we're from the Te Whāriki Aroha Collective. Um, so we have Te Hāpori Ora, Tūwharetoa House, um, Te Whare Oranga Wairua and Te Korowai Rōpū Tautoko. So we have four prizes today. We'll call out your names and then give you a phone call after. Ka pai? We have Flynn has won our first one. Big one. Patricia has won our second one. Jay Sean has won our third one. And Te Mea Whakamutunga Wahine Merch has won our last one. Ngā mihi whānau, we have another prize for tomorrow, so feel free to come and see us down the back. Mauri ora! Mauri ora. Tēnā koutou. Yep, and uh, yeah, they'll be running more competitions uh, tomorrow as well e te whānau, so please do make sure you go over and see the Hauora Collective from Tūwharetoa, uh, all working tirelessly to help improve the hauora uh, of our whānau here in Tūwharetoa. Uh, and obviously they're running some great competitions throughout the Tūwharetoa Taiopenga Festival as well. Nui te mihi ki a koutou uh, e te hāpai o ki muri. Koutou ka hākiaki ngā tiaki nei i tō tātou hapori otirā, ngā hapū maha uh, o te mātāpuna me te hikuwai, uh, otirā, uh, mō te iwi whānui anō hoki. Ka pai e te whānau. All right, tēnei kapa kei te whakaeke mai i tēnei wā tonu. E mihi nei ki ngā pouako o tēnei kapa arā ko Ngāio rātou ko Te Ara, ā, ko Te Ore, ā, me Aidan anō hoki, anō hoki. Ā, me, me te mihi anō hoki ki ngā kaitātaki o tēnei kapa, arā ko Patatai rāua ko Kahumako. Tēnā kōrua. Nei rā ko ngā mokopuna e kawe nei te aroha o Ngāti Manunui, Ngāti Maniapoto, Ngāti Hauā ki runga i a koe kei taku Arikinui. Tēnei mātou e hāpai nei i ngā mātāpono o Te Aho Matua, otirā, e whakatinana ana i ngā ōhākī a o kui mā, o koro mā. Ko te waiata tira, ko E Tipu E Rea, ko te whakaeke he kōrero mō hekenga nui o ngā waka ki Aotearoa, ko te mōteatea ko Heioranga, ko te poi he kōrero mō te piringa a Tamanuiterā ki a Hineraumati, ko te waiata-ā-ringa he mihi ki a mātou tuakana, ko te haka, ko te haka Aotea, arā ko te whakawātea he mihi Ka tika ki te hau kāinga. Nō reira e te whānau whānui, tēnā umere mai, paka, pakipaki mai, kia haruru mai te whare. Nei rā ko te Kura Kaupapa Māori o Taumarunui arā ko Ngā Tuakana. tipu e rea. E tipu e rea. E tipu e rea ko tō ringa ki ngā rākau a te pākē. E tipu e rea, e tipu e rea e. E tipu e rea, e Heke te mātauranga, he te, heke te kōrero, heke te pupuru nei te mauri. Tawhiri rā Tongariro mai ngā taipua nui e tia te mana, ko koe rā e tā tumu. Ēnei tō kapa te whakaeke nei ki mai ki a Ngāti Tuwharetoa. Kei aku nui, kei aku rahi, kei ngā tāmairangi. Haerehaere mai ki tō tātou nei kapa. He kura kaupapa Māori a Taimarino. Nō reira kei aku rahi, kei aku nui, tēnei mātou e mihi nei ki a koutou, ka haramai ki runga i te kaupapa. Otirā kei ngā mate o te wā, haere, haere, whakangaro atu rā. Ko ngā kaupapa pūkerikeritanga kua taha ake nei ko te koroneihana. Koutou rā ngā mate ki te pō, hāuhea ki a rātou kua taha ake nei. Otirā, kei taku ariki nui Kuini ngā waihana i te pō, Tēnei tō kapa, tēnei haramai nei. Toa! Hei aranga mai hoki ta tōu i te pō, hura i mana waka ki te. Kai taku tuakana, Te Kura Kaupapa Māori o Whangarawa i te reo ki Tuwharata, tēnei tō mai! E rere nei ko ngā mihi mana hou. Whiria te taura paeretia te aroha, he whakarewa e. He tauranga rawa ka kaihāpai i te kaupapa, he aroha mau roa. He taonga rawa te whitia, he whare motu. E rere nei, e rere nei ko ngā mihi mana hou. Tū mai ngā kāhui. Taina whakahī. Ngaki te pārero. Ka pari te tai. O te moana. He aroha mau. Te taonga manawa. Taua whitia, e kore motu. E rere nei, e rere nei ko ngā mihi mana hou. Whakarewa. Ki raro! Tāne, toa! Go Kings! O te ao tonga mo te kai mo te kōrero. Mo te kai mo te kōrero. O te ao Ko te te waka ko turi te tangata. Ko ngā hoi, ngā kua whiti a te mata. Ko hiku, ko hine, ko himauta, ko hikapakapa te toto. Te ringa te te toko. E onewa te te taura. E arona te rangi. Te pua te ati rangi. Koea te waka o te Maunga, kōnga taonga, a Māori, ko te henga te rangi, ko te Aotearangi, ko te Takito, ko te Whatumuna, ko te Tikumuna, ko te Rongo Taketake, Tangaroa Ikaroa, ko te 1000, Mutu Taketake, ko Turi te tangata, Rongo rongo te rangatira, tana ora o Puta whata whata ki te wāhi tapu. I a ha ha, ka whānau ake o Tūranga i mua, o Tangaroa, o te taua whānau Māori, o Tonga Patiki, o Tūranga i mua, o Puta Whānau, o Tangaroa Pahu, kia tae atu rā kia tamaina, i aua hui. Ka pakanga hoki au i ahau, i aua hui. O te utanga nui o te kai mate kōrero, o te kai mate kōrero, turi te tangata, i reira, ha, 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 o te o te whakaari nei, whakaari nei, o mea hoki a o mea hoki a tata, ko te ki runga i te pakai tapu, o Yeah. That was me. Hey. I was like, oh, there's another one. Oh, there's another one. Hey, there's another one. And then you all came together and did the last one. That was mean. Tēnā paki paki mai e te whānau. One more big round of applause. Ko te kura kaupapa Māori. O Taumaranui ngā tuakana. Yeah, yeah. Rawe, rawe. All right, sis. All right, titati. All right, e te whānau, come on in, come on in. Kia tere mai, kia tere mai. We're down to our last four groups for today. We are running uh, way off time, but kei te pai. We managed to crawl back roughly about 10 minutes, which is good. But we're still uh, quite a bit off time, e te whānau, so the goal here is to try and keep us moving in and out as quickly as possible. If you are making your way out, thank you so much for coming. If you are making your way in, no mai kuhu mai. Find yourself a seat. And we'll get into introducing our next couple for today. Me and Te Whānau was checking out our live stream. Big thank you to all of our whānau who tuned in from throughout the country and around the world. If you are watching via any of our streams, make sure you comment where you are watching from. E te whānau, we've got some of our whānau watching from Australia, different parts of the country, down in Wellington, up in Auckland, up in Waikato as well. I saw a comment a few days ago of someone watching all the way from Edinburgh, e te whānau. So we've got whānau tuning from all over the world watching our Tūwharetoa Taiapenga Festival, which is so awesome to see. So yes, if you are watching via a live stream, let us know where you are watching the Tūwharetoa Taiopenga Festival from. Some are watching via the live stream at taiopenga.com. Others are watching it on Facebook via the He Oro Taiohi Facebook page. Wherever you are watching from, don't forget to comment and let us know where in the world are you watching the Taiopenga o Tūwharetoa from. Che, mean, mean. Kīkī rawa ngā whāruarua o tēnei whare o tātou. Ngā kokona katoa, tēnā koutou. Just quickly e te whānau whānui, as I'm sure you're aware, we follow te maramataka o Tūwharetoa ai ki ngā kōrero. We've reached the phase of Te Ahu Tuatahi. E ai ki ngā kōrero tohutohu, ngā kōrero whakaaraara, me whakaarohia mō te hinengaro me te taha wairua. Te Ahu Tuatahi reminds us to look after our impersonal minds, self and spiritual dimensions. Flexibility and durability are among the key guides from our tupuna. We have been very flexible today e te whānau. Unfortunately, we have gone a little bit wee wee wah wah with regards to our program, a little off track. But e te whānau, much like our maramataka is stating, we are staying flexible, which is good to see. All right, it's time for our next group for today, e te whānau. Now that you're seated, ready to go, please keep that energy high. Keep that energy up. Make sure you make it sure that our groups feel welcome when they come up on the stage. Nō reira, tēnā umere mai, pakipaki mai. E te whānau whānui, here to celebrate day 3 of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. Please put your hands together for Te Kura o Tūraki! Tūraki, te marakoro o te kura, nei rā te mihi nui tēnei ki Ngāti Apakura, tēnā koutou, tēnei hoki ki te iwi noa Hamoa. Tēnā koutou, he wahine, nākau manaaki, nāku aroha hoki, ko te pūmanawa o te kura o Tūraki, kia noa tau koe ki raro i te koroua aroha o te whānau, me ki a te hapori, o te whānau, o te kura, E mihi ana ki a koe Whākara, e mihi ana ki a koe. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Te Ariki waimarie. Ko koe te piringa, taku taki, te oranga aue, te Ariki waimarie. Nō Rongomai rā te iwi o Tūwharetoa e, Nei mātou te kura o Tūraki e, Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ko koe te piringa, taku taki, te oranga, aue, te Ariki waimarie. E mihi ana ki a koe, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ka pōkia! Ki raro, kia ori, kia mau. Hurihia. Karanga, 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 karanga rā. Talofa lava aiga, faafetai tele lava tatou tinā o tira ki laonga, kara le atua wale galuega na tau si ma vaai tatou, tumau pea oe o matou fatu, ono sa'i whakara, faamalosi teine Samoa, faamanuia le Atua. Alofa tele mo oe, tofa soifua. Ki runga! Ki raro! Kia uri! Kia mai! Taringa whakarongo! Taringa whakarongo! Taringa teita! Teita! E tangata! Rangatira! E tangata! Rangatira! Raro! Eri! Te iti kaurangi! Hī-ha! Hī-ho! Ka pīoioi e tohu aroha whakainga. E hoki mai rā, e hoki mai rā, ka kite atu i tō iwi e. E rotoroto ana, e rotoroto ana, e tautakataka mai rā. Pukana whetero, pukana whetero mai te iwi o Matua. Ka kite atu anō, ka kite atu anō e tō taua e whakatana. Pupuia i te hau, pupuia i te hau, whakaia te roimata. Ka pīoioi, ka pīoioi e tōu aroha o painga. E hoki mai rā, e hoki mai rā, ka kite atu i tō iwi e. E rotoroto Man. Ātaahua katoa me te mihi anō hoki ki te tokomaha o te rangatahi e takahi mai i tēnei papa tūwaiwai o tātou. E te whānau whānui, if you could please, one more time, put your hands together for Te Kura o Tūraki. Che. All right, e te whānau, we're on the home straight. We are on the home straight. We've got three more kura left for day three of the Tūwharetoa Taiopenga Festival. I'll say that again. We've got three groups left e te whānau whānui. Big thank you to our sponsors, Tūwharetoa Māori Trust Board, Mercury Energy, Ngāti Tūwharetoa Genesis Energy Committee, Te Kapua Whakapipi, Euro Scaffolds, the Taupo Geothermal Trust. Thank you to the Taupo District Council, the Tūwharetoa Settlement Trust, Greening Taupo, and First Credit Union. Thank you so much for your continued financial support. As you can see, their logos are up on the big screens behind me. Uh, he puna e kore, uh, he puna mihi e kore mimiti. Uh, tēnā koutou katoa. Church, church to all the whānau here today. Man. Rawe tēnā koutou, rangatira katoa tēnei kaupapa i tō taenga tinana mai tēnei rā. This uh, kaupapa does not exist without your support, so thank you for tirelessly coming every single year to celebrate the uh, Taiopenga, the Tūwharetoa Taiopenga for 2025. Just a quick reminder e te whānau i ngēnei rangi whakatā, hei te rā horoi ka tū te kawanga whare ki Tūtetawhā marae, ka tīmata te, te kaupapa i ēnei rangi whakatā, Hei te rā horoi, ka tīmata i te haurua mai i te rima karaka. Ka tū ko ngā kawa mō Tūwharetoa uri, Tūwharetoa hapū. Ko te kawanga whare ka tū hei te hauwhā i te ono karaka. Whitu karaka ko te paru kuihi, haurua mai te iwa, ko te kawa mō te iwi whānui, hauwhā ki te tekau ko te pōhiri mō te iwi whānui, haurua mai te poupoutanga o te rā ka tū ko te hākari. Tēnei kaupapa ka tū hei te rori o Waitahanui, Mangamutu, i ngēnei rangi whakatā hei te rā horoi te 13 o Hepetema, arā Ngāti Tūtetawhā, Tūtetawhā marae, Kawanga whare. Ka pai. Che, miharo rawa e te whānau, ko tai te wā me mihi nei. Ki tēnei kapa, hei ako kō ake nei ka whakaeke mai ki runga ki tēnei papa tūwaiwai o tātou. Me te mihi anō hoki ki tēnei kura e noho nei ki ngā rekereke o Tongariro maunga, koi mutuhanga te pane tē kitea te tihi tē hekea. Tēnei kura e kaha haramai ia te tau, ia te tau, ki te whakangahau i a tātou, otirā te whakanui i tēnei kaupapa o Te Taiopenga o Ngāti Tūwharetoa. Nō reira, e te whānau whānui, kia haruru mai te whare. Tēnā pakipaki mai mō te pou hākoakoa me te pou poutahi nō te kura o Tongariro. Che. E te whānau, one more time, please put your hands together. Te pou hākoakoa me te pou poutahi from Tongariro School. Joyce, e rua ngā kapa e toe ana mo tēnei rangi. We've got another Tongariro uh, school team about to perform for our whānau. And then we'll be finishing off uh, the afternoon with Tarawera High School e te whānau. We're actually doing not too bad for time, to be fair. I thought we'd be a little bit more off, but we're going okay e te whānau. So, nui te mihi ki ngā kaiwhakahaere o tēnei kaupapa, āta poipoi āta akiaki ngā tamariki mokopuna, tutuki rānō i ngā ōhākī o tēnei kaupapa. Nō reira, he puna e kore e mimiti, tēnā koutou. And I just wanted to also acknowledge uh, te hāpai o Kimuri, uh, ngā ringa raupā, ki te rā i te heke o Motu i te pahore o Tuara, kia tutuki rānō i tēnei kaupapa. For the last three days now, as we're coming to the end of day three, our hard and tireless workers have been going hard behind the scenes. Not something that we actually see often, to be fair, whānau. We kind of just rock up, enjoy the show and then take off. But, uh, you know, it takes such a huge team, massive coordination to bring this all together, especially over four days and especially for over 80 kabaka groups to perform on stage during that period. So, logistically, it's a bit of a nightmare, but how they continue to do it year in, year out is beyond me. So, nui te mihi ki te hāpai o Kimuri, koutou e kaha poipoi nei te kaupapa, kia tutuki i ngā ōhāki o ngā mātua tupuna. Nō reira, nei rā ku mihi ki a koutou, tēnā koutou katoa. Che te whānau also, quick reminder, quick reminder. E te whānau, you get your voting papers in for local government. E te whānau, and on your voting papers you get to vote for a mayor, you get to vote for uh, candidates, or a candidate uh, for the uh, Taupo District Council as well. There'll also be a question on there around Māori wards. They're going to ask you a pātai, and it's a simple yes or no pātai. Do you want to keep Māori wards within the Taupo District Council? It's up to you to tick yes, you want to keep it, or no, you do not. Ko te mea nui, me pōti tātou katoa. Beautiful saying that came out of Taranaki when it comes to voting on the Māori wards. Very simple e te whānau. No stress. Vote yes. Kia ora. Kia ora. I like it. Simple. To the point. Ka pai? Nō reira, koirā tētehi āhuatanga kei te kaha tautoko nei uh, i a tātou o Ngāti Tūwharetoa, otirā o Ngāi Māori, kia whakatūturu nei aua tūru ki roto i te kaunihera. Nō reira, kia kaha nō tātou te pōti. That only happens if we get out there and vote e te whānau. You should have your voting papers in. And just so you know, the last day, uh, election day, it actually closes uh, on the 11th of October. So you've still got a bit of time. What usually happens, whānau, you got to be careful of this. Sometimes, you know, get your voting papers, you tick your boxes, and then sometimes you might forget to take it to the ballot box and it stays on your bench. Ka pai, so making sure you get it to the ballot box immediately has to be your goal. Ka pai, don't leave it sitting on the bench because the old uh, election day may come and go and you might miss your opportunity to vote. So kia kaha no tātou. Uh, also, don't forget to check out the Taupo District Council website, taupo.govt.nz. They've got all of the candidate profiles there as well, most of them at least. So if you want to know who to vote for, Make sure you check out those candidate profiles and see whose kōrero really resonates with you and what you want for your whānau, for your tamariki and for your mokopuna as well. Ka pai. Kei te rite tātou. Ko te mana ko ai. Ai. Oh, ka pai. I can hear them, they're all going, ai. Ka pai. Nō reira e te whānau whānui, our second to last group for day 3 of the Tūwharetoa uh, Taiopenga kaupapa. Uh, nō reira e te whānau tēnā kia haruru mai te whare. Pakipaki mai. Nei rā, ko te kura o Tongariro. I thought you said I. Carl. Eh? Stall? But they're waiting. Okay. I got a stall. Ka pai e te whānau. I got a stall. I can do that. Waiata? All right. There. No, just kidding. I wouldn't do that to your taringa whānau. I wouldn't ruin your ears after what's been a beautiful day of waiata, that's for sure. Anyway, just a quick reminder, e te whānau, uh, don't forget to let our whānau know about the live stream that's going on as well. I've been making mention of this all day. It's important that our whānau stay connected with this mean kaupapa, so encourage them, check out the live stream via the website www.taiopenga.com. If you check out Facebook as well, He Oro Taiohi, they're doing the live broadcast as well uh, across their Facebook page, and that means you can watch it back as well. A lot of our whānau are getting confused how they can watch the day back. He Oro Taiohi on Facebook is probably the way to go if you want to watch the day back, or if you want to check out some of the kapa that have performed over the last three days. Ka pai? So make sure you check it out there, e te whānau. Also on your way out, don't forget we've got our uh, iwi entities just on that far right-hand corridor as you make your way outside the door. Uh, we've got all of our iwi entities. They provide some pretty mean services for our whānau. If you'd like to know more, don't be shy. Go over, have a whakawhitinga kōrero. Have a bit of a kōrero with our whānau over there. They'll be more than happy to help you out with any questions you may have about some of the services that they provide. We also know that our whānau uh, have been running competitions. Uh, that's our Tūwharetoa Hauora whānau. Whole bunch of different entities and organisations coming together. They've been running some beautiful competitions, some wonderful hampers up for grabs. They're running some more competitions again tomorrow. So, kawe whakamā. Haere atu ki reira, whakawhiti kōrero whakaaro anō hoki, and make sure you get your name into the draw for these mean competitions as well. Ka pai? Ka pai? All right. What else are we going to talk about? What else should we talk about, e te whānau? What's, what's going on? Oh, anyone hear the news? Auntie Noeline Taurua, eh? What's go... Netball New Zealand, what are you up to? Hey, e te whānau, what else is topical? All Blacks playing South Africa this weekend, second test. E te whānau, the Warriors up the wires. Hey, top eight, how do we think they're going to go, e te whānau? Can I get a witty witty? Do you think they're going to win this weekend, witty witty? Oh, ka pai e te whānau. Come on, everyone should be witty witties. To be fair, it's a tough one. They're taking on what? The four time reigning defending champions in the Penrith Panthers. So it's going to be a tough game. But you know, the Wars are going to up the Wars. I tell you what, Te I'm, I'm not lying. I'm not lying to you. I'm a pretty emotionally, you know, toe individual. But if there's one thing that gets my emotions going, it's the Warriors, e te whānau. I struggle to regulate my emotions when I'm watching the Warriors, e te whānau. So, no, looking forward to it this weekend. They're playing on Saturday, uh, I think around 4 o'clock in the afternoon. So, wishing our Wars the best of luck. Come on. All right, surely. I've done enough talking. Surely. E te whānau, we're ready to go. I'm just going to check it to find out. Won't be long. Ka pai. All right. We got to give away. Ka pai. We're going to roll out our Pepeha challenge. Ka pai. And up for grabs is this mean giveaway from our uh, Tūwharetoa Māori Trust Board whānau. Got this mean hoodie in there as well, e te whānau. A mean coffee mug in there as well. Plus this awesome portable bag. So we're looking for a rangatahi that's keen to come up and share their pepeha this afternoon. Who's keen? Who's keen? I'm looking. I'm looking. Put your hands up. Put your hands up. Mum, you should put your kids' hands up so you get a free hoodie. Hey? Who we got? Darling, you want to come? Come on, haramai, darling, haramai. Tēnei taha. Come around, come around. E oma, e oma. I don't know if this hoodie will fit you, darling. But it might fit Nan, Koro, maybe Mum or Dad. Harama, harama, harama. Haramai. Kia ora. Kia ora. We'll do a handshake like this. Left, right. Oh. Left, right, I think. Ready? Okay, you're good. Thank you, darling. It's only streaming all over the world. That's all good. Cool. Kia ora. Ko wai tō ingoa? What's your name? Ariana. Ariana? Oh, Tariana. Oh, genius. Tariana's got some sass on her this afternoon, e te whānau. Anyway, mihi mai ki a Tariana. Say kia ora, Tariana. I think we can do a little bit better than that, e te whānau. Say kia ora, Tariana. Che, all right, Tariana. You all good to do your pepeha? Yeah? You want to give it a go? Okay, come on. Ko Tauhara te maunga, ko Waipuhe te moana. Ko Hikurangi te Huh? What? Tell me, bro. Oh yeah. Ko Hukurangi te maunga, ko Waiwhiu te awa, ko Horouta te waka, ko Taki te moana te hapū, ko Ohinewaiapu te marae, ko Ngāti Porou te iwi. Ko Tariana taku ingoa. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Te Tai Rāwhiti. Hikurangi maunga. Do you want your prize? Nah. Oh, he's just going to have a scrap on stage. Oh, you're... Oh, hey. Are, Hikurangi, te maunga e kore e neke. There's a lot of neke nekes going on over there. Chingus. Man, I should do a television show called Kids Say the Darndest Things, eh? Whānau. Yeah, I tell ya. Tēnā koutou, uh, tamariki mā. Tēnā koutou. And thank you whānau, keeping those energy levels high for our tamariki, eh? Make sure we support them as they come out on stage to perform for us today e te whānau. Now we've got another full day up pōpō e te whānau, starting just after 9 o'clock, running through to around 3 in the afternoon. We've got some pretty cool performances up pōpō as well. Looking forward to a lot of our kura uh, standing to perform. Uh, I know one kura in particular I'm really looking forward to watching, and it's called Ngā Pī Karere. Ngā Pī Karere is a group comprised of uh, three kura a iwi, uh, one in, uh, in uh, obviously Taumaranui and in Tūrangi and in Rotorua as well, e te whānau. They've all converged together to create Ngā Pī Karere. They performed at the Te Arawa Regional Secondary School Kapaka competition and they qualified to go to the National Secondary School Kabaka competition, which is happening in July of next year. So they'll be coming to perform for us today. I believe they were out at Pakira Marae earlier this morning, especially our whānau that came all the way over from Rotorua. Uh, and uh, I think they'll be staying the night there and then they'll be coming through uh, tomorrow to perform. So looking forward to them. There's so many amazing groups still to come. Over 20 groups in total performing Apopo. So it's going to be another massive day. 80 odd groups over the last four days. It's been an incredible event. One more day to go. Cannot wait. Ka pai. All right, I think we're ready. Yeah, we're ready. Thumbs up e te whānau. All right, that's enough jibber jabber. Tēnā paki paki mai. Umere mai mo te kura o Tongariro. Nō rātou te ao i hanga. Ko te mihi tuarua ki ngā mate, haere, haere, whakangaro atu rā. Tātou mā, kia tae ope mai nei, tēnei te mihi. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ki te wā i takahuia te iwi ki Waipapa ka piki tū, Oha te rangi tata ana ko te omanga, Kua titiro ki te rangi e. Māhū! Ruana ka tiaki mai te matapuna ko te repo rā. Kata a o ia rangi Whia te kote a ia rangi A ia rangi Kia whakaako Pareroa-rangi Hapetaina O Tūpātako O Tūpātako O Tūpātako Huakina! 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 Puhi kura, puhi kura, puhi kaka, kia whakataetae paki ka pia huakina! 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 Oi kore, nei tahu kapo! Mata mata o pukia, o pukia, mata mata, mata mata, mata mata, mata mata, ata, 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 Ki runga! A huri! Hūpai! Kei konei rā e te iwi e, Tōra mai te aroha, Kei rā ngā mokopuna o te wharekura o tō mauri. Koroki e. Kei konei rā e te iwi e, Haere i runga i te whakaiti, haere i runga i te manaakitanga. E konei rā e te iwi e, haere i runga i te whakaiti, haere i runga i te manaakitanga. Haere i runga i te manaakitanga. Haere i runga i te manaakitanga. Te manaakitanga. Ko te ia ki te puta tata kirikiri o Waikoko ki te ūkaipō o te puna te ū o Tongariro ki te mana whenua o Tuirangitua ko te whenua o Tuiratauana e Hui! Whare! E te whānau pena pakipaki mai mo te kura o Tongariro! Che. Tēnā koutou i tae a-tinana mai ki te whakanui i te kaupapa nei. We're up to our final group for today e te whānau whānui. They've come all the way from Putauaki Maunga. So those of you that are able to stay in Mātakitaki, tēnā noho mai e te whānau. Kia mihi mai ki tēnei kapa i tai tawhiti mai ki te whakanui i tēnei kaupapa o tātou. Che, tuatahi ake, me mihi ka tika ki ngā pouako o tēnei kapa. Nā rātou te kapa nei i poipoi i akiaki. Tēnā koe Jordan, koutou ko Hāmiora, ko Moana. Me te mihi anō hoki ki ngā kaitātaki o tēnei kapa, ko te kaitātaki tāne, arā ko Rāori Nicholson, ko te kaitātaki wahine, arā ko Mary Karekare. E ai ki ngā kōrero mai ngā reke o te maunga o Pūtauaki ki ngā wairere o Tarawera. Nei rā ngā uri o Kawerau kua tae mai nei ki te whakanui i te hononga tāngaengae o Ngāti Tūwharetoa whānui. Tēnei rā te tū, nei rā te mihi. Ka pai e te whānau, ka tukua pea te tono to our whānau that uh, it stands. This is our last group. If you could come whakakīkī nei te whare, kia mihi mai ki tēnei kapa nō ngā rekereke o Pūtauaki Maunga. Tēnā naumahara mai, noho mai ki ngā tūru, kia rongo i te aroha o tēnei whare o tātou. Nō reira, he tono tēnei, Kapua Whakapipi, Tūwharetoa, Māori Trust Board, te hononga o ngā o ngā kaupapa hauora o Tūwharetoa. Naumahara mai ki ngā tūru, whakakīkī nei ngā tūru, me te mātaki anō hoki tēnei kapa. Koianei ko te kapa whakamutunga mō tēnei, te rangi tuatoru. o te taiopenga o Tūwharetoa. Ka pai, ko te whakaeke, arā ko ngā uri, ko te waiata ā-ringa, arā ko taua waiata rongonui rā, arā ko Whakarongo, ko te haka, arā ko E Kō Au, me te whakawātea ko ngā uri o Kawerau. Kua tae mai tēnei kapa i te rangi nei, tēnei kapa whakamutunga mō tēnei rangi. Nō reira, e te whānau whānui, kia haruru mai, tēnā pakipaki mai, umere mai, mō Tarawera High School, arā, ko Te Aranui! tū nei. Ka tū ka tau hāhā te papa e takoto nei. Ka tau, ka tau, te mātuku mai Rarotonga. Koia rukuhia manoa pouroto, koia rukuhia manoa pouwaho. Whakatīna kia tīna te ngore i Hawaiki, ka hūtia, ka āperetia ka tae mai tātou ki tēnei kaupapa. Tēnei rā tātou, ngā uri o Kawerau, tū ake nei, e mihi ake nei ki a tātou, o tātou whanaunga a Tūwharetoa whānui. Nei rā te mihi, ā, ki tēnei, te tau tua, ā, te rā tuatoru, nei rā e mihi ana ki a tātou, ngā kapa kua tū i mua i a tātou, ngā whānau kua tū ki mua i a tātou. Tēnei rā mātou, ngā whanaunga o Kawerau, kua tae mai ki te whakanui i te kaupapa, otirā, i a koutou mā, kua tae tawhiti mai ā mātou whānau. Tēnei te mihi. Tēnei e mihi atu ana ki ngā kaiwhakahaere, tēnei e mihi atu ana ki ngā pēke pūtea, whakatinana nei i ngā kaupapa, tēnei e mihi atu ana ki te taha hangarau, otirā ki ā tātou whānau e mātakitaki ana ā-waea, ā-pouaka nei Tēnei mihi maiohana ki a koutou katoa. Kāti rā ngā pahupau o tēnei koroua, koia nei te wā ki ō tātou taiohi. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa. Kia rite! tukuna mauri. Whakarongo. Tukuna te reo kia rere. Whakarongo. Titia te reo kia ita. Whakarongo. Titia ki te whatumanawa kia murere kia taia. Kia ora e. Whakarongo ine. Whaka whakapapa. Whakarongo ine. Whaka reo tuaki. Tuia ki runga, tuia ki raro, me tukuna kōrero. Tuia ki runga, tuia ki raro, me tukuna mauri. Whakarongo. Tukuna te reo kia rere. Whakarongo. Titia te reo kia ita. Whakarongo. Ko te piko te mauri. Whakarongo. Koia te tipua te raka. Whakarongo. Titia ki te whatumanawa kia murere kia taia. Kia ora e. Kia ora e. Kia rite! Tana Eruia! Ui o te nei o tatu, whakanai Whakanuku! Whakanuku! Piki ake, piki ake, ki te ua, ua, i te ua. Ko te marae o te ao, whare tipuna. E rere te mana o ia wā. Piki ake, piki ake, ki te ua, ua, i te ua. Ko te marae o te ao, ko te whare tipuna. E rere te mana o ia wā. Kia rite! Tihei mai o rā e te hunga o Tūwharetoa e mihi ana, whakanui whakahau e ngā whanaunga, tū mai rā ka tae o keinga, tū mai rā puta hoki e rere tarawera nei rā nō tio, te rawe o Kawere, tū mai rā puta hoki e rere tarawera nei rā nō tio, te rawe o Kawere, whakaroro rā ki ngā atua, nau ono whakapono tukuna atu rā, kia eke taumata o ngā wawata, tū mai rā tū kaha tū rangatira, nō rā ngā whakapapa nunui, whakapapa roroa, Tūwharetoa ki Kawerau. Tēnei te mihi. Kei a koutou hei whakanui ai ā tātou kauae whakapapa. Nā reira tēnei te mihi ki a koutou. Te kauae hohonga o te kauae whakapapa o te taiāwhina kia huihui ai tātou katoa Tūwharetoa marama. Nā reira ka atu kia haramai. Haramai ki tēnei nā te manawa o Tika. Haramai kia wehe ai tātou taua kauae whakapapa. Kia tae te piki, kia hahuru, kia haramotu, kia aotahi, ātiti. Mā koutou ai whakanuia te kaupapa o Ngāi Tātou. Ko hoki mai a Tūwharetoa, mai ki tai ki uta, uta ki tai. Nā reira tēnei te mihi, tēnei te mihi ki a koutou. Tēnei te mihi ki a koutou. E kawea nei o ērā rā a tikanga kōrero o Ngāi Tātou ki a tātou. Aroha ki tēnei koroua. E kore e noho ētehi o tātou kauae whakapapa, mā koutou ai whakanui. Nā reira kai aku tamariki, kai aku mokopuna. Tēnei au he kōrero o tō tātou Ariki. Me ōna whakaaro. Tūwharetoa kia whakakotahi ai tātou. Kia tupua tēnei tai o Openga. Mō koutou ngā uri whakamokopuna. I ōna nei whakaaro mai te moko o te puna, te puna puna whea. I ana nei whakaaro e pā ana ki, ki a koutou ngā mokopuna. Ngā whakaaro o tātou pakeke. Te kōrero i taua wā. Waiho tātou nā pakeke. Te āpōpō mō te mokopuna. Tērā te kōrero i te wā o tātou tupuna. Engari ko tēnei wā nā te whakaaro o tō tātou Ariki. Tēnei te wā o ngā mokopuna, o nāiane, mā koutou hei whakanui. Ngā mokopuna katoa, mai ngā tōpito o te motu ka tae tinana mai te kauae whakapapa o Ngāi Tātou ki tēnā iwi, ki tēnā iwi. Nā reira mō tēnei rā, Kei a koutou e whakaeke te whakaaro nui ki te taumata tiketike mō tātou. Koutou te rōpū whakamutunga mō tātou. Engari mā koutou hei whakatipua te oranga ngākau, te oranga hinengaro, te oranga wairua o tō tātou nei rangi. E whakamutu ai te o tātou nei mahi kai runga i te atamira. Nā reira ka nui te mihi, ka nui te mihi, ka nui te mihi ki a tātou. I tēnei wā, ka tīmata i a ia, i a tātou, i a Rangi, i raro ērā nā kauae. Ngā kauae atua, ngā kauae tipua. Ngā kauae kōrero. Hei huihui ai. i raro i te whakaaro kotahi. Tae ki te mutunga. Ko tēnei rangi, ka tukuna te rākau nā ki tō tātou nei kaiwhakahaere o te kaupapa. Māna hei aukati ngā taonga tuku iho kia puāwaitia kei runga i tēnei ātamira i tēnei. Ka tika he rangi anō āpōpō. Engari, koutou te rōpū kua tae tīnana mai, mai tawhiti. I ō tātou kauae whakapapa, i ō tātou kauae karakia i tēnei wā. Me whakawātea te huarahi tāhurihia ai te kai o ngā waka ki ngā tahataha nui. Mai tēnā whaitua, hoki atu ki tēnā pito, ki tēnā whaitua, ki tēnā whaitua. Nā reira, e te iti, e te rahi, tātou ke kia tau tonu nei. Tēnei te mihi, tēnei te mihi, tēnei te mihi. Ahakoa he iti o tātou te iwi. He rangi ako, tae atu ki te whai ao, ki te ao mārama a Bob. Nā reira, huri noa, huri noa, tēnei te mihi, tēnei te mihi, kai a koe te rākau. Ka piki wairua ki te whakamenenga, ka tirotiro whakamuri ki te tūranga tua i te kōpua kānapanapa ki te whare rangatira o Te Heuheu. Nāna te karangatanga ki ōna mokopuna Ruia Taite, Ruia Taitea. Ruia Taite nā kākano i ruia, ruia ō tātou tūpuna mātua. Tūwharetoa, maranga ake, tū tonu, tū tonu, tū tonu, tukuna te raka. Ko mate, ko mate, ko mate. Kia ora. He rangi anō apōpō te He rangi anō apōpō. Tēnā tātou. Ka tika me whakakapi ngā wharanga i runga i te karakia, kia wātea ai te huarahi mākihiki i te hokinga atu ki ō tātou wā kāinga. Nō reira hikitia, hikitia. Hikitia te rongomaiwhiti o tēnei kaupapa tukua ki ō wī, ā, tukua ki a ia. Unuhia, unuhia, unuhia te urutapu nui kia wātea te tinana, te hinengaro, te wairua i te ara takatū. Ko Ranginui ki runga, ko Papatūānuku ki raro, koirā e rongo whakairi ake ki runga kia tīna! Haumi e hui e! Tēnā koutou kei aku huānga. Kia pai te hokinga atu ki te kāinga i te whānau whānui e rā anō āpōpō. Looking forward to seeing you all tomorrow, bright and early. Tēnā tātou katoa.